ciang nang ading nungta ing. Leitung khempeuh, leitung khempeuh nang na uk hi. Ka hihna teng nang kong pia hi. Ka lungsim khempeuh nang bek kong it hi. Leitung khempeuh nang na uk hi. Ka hihna teng nang kong pia hi. Ka lungsim khempeuh nang bek kong it hi. Upna tawh pulak khawm ziahziah lai ni. Leitung khempeuh, leitung khempeuh nang na uk hi. Ka hihna teng nang kong pia hi. Ka lungsim khempeuh nang bek kong it hi. Leitung khempeuh, leitung khempeuh nang na uk hi. Ka hihna teng nang kong pia hi. Ka lungsim khempeuh nang bek kong it hi. Van le lei khempeuh in na min hong phat hi. Minam khempeuh nang hong bia uh hi. Na minthang in, nang na lian hi Topa. Vangliatna khutte in na lianpi semzo, mailam hunte na khut sung om hi. A hoih Pasian, nang ading nungta ing. Van le lei khempeuh in na min hong phat hi. Minam khempeuh nang hong bia uh hi. Na minthang in, nang na lian hi Topa. Vangliatna khutte in na lianpi semzo, mailam hunte na khut sung om hi. A hoih Pasian, nang ading nungta ing. Amen. Topa khut beng a Topa tawh kong ziahziah ni. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Leivui panin hong lamto in, mate nin phua panin hong dongto. Pasian phat khawm ziahziah lai ni. Amen. Leivui panin hong lamto, nin phua panin hong dongto. A sangna lam ka tungto, lungmawt kei, ka nuntakna hong lamto. A zawhal pen kei bang leh, a lungmawt pen kei bang leh, na min ading hong lamto, kua lai-ah siangtho na min zongte, itna melma lungmawlte, zui lundawt bang i puak diam, sun Lai Siangtho mah bang pil ding hong siam. Hong leng aw, hong leng aw, Siampa Jesu hong leng aw, nang kiang lo koi ka pai diam, na min phat lo pai min ka sing thei diam. Hong leng ing e, Siampa Jesu, na zahna le na anglim ngai ing e, kupa bang hong phawksak aw. Hong leng ing e, Siampa Jesu, na zahna le na anglim ngai ing e, kupa bang hong phawksak aw. Hong leng ing e, hong leng ing e, Siampa Jesu, na zahna le na anglim ngai ing e, kupa bang hong phawksak aw. Hong leng ing e, Siampa Jesu, na zahna le na anglim ngai ing e, kupa bang hong phawksak aw. Mimawh ka hih laitakin, mimawh ka hih laitakin, galte ka hih laitakin, a si pha tawh kei hong lei hi. Amen. Ka man kik teng hong zang, ka lungdamna hong kidang, aw a lamdang itna lian kei sungah. Aw lamdang itna lian, aw lamdang itna lian. Calvary panin hong luang. Hallelujah, praise the Lord. I lungdamna tangthu, i gualzawhna sut ding hi. Aw lamdang itna lian kei sungah. Ka mawhna tam hangin, ka khelhna tam hangin, tua teng sangin hong hehpihna lianzaw hi. Amen. Hih thu ka theih nungsang, hih thu mah ka theih nungsang, hih thu mahmah ngaihsun, a kum penpen khuaizu sangin kum zaw lai hi. Amen. Kum zaw lai. Aw lamdang itna lian, aw lamdang itna lian, Calvary panin hong luang. Hallelujah, praise the Lord. I lungdamna tangthu, i gualzawhna sut ding hi. Aw lamdang itna lian kei sungah. Ka lametna kip semsem, amen. Ka lungmuanna khang semsem. Jesu hoihna tawh nisim leng i hong zem, hong zem. Hih thu ka theih nungsang, upna tawh ka san nungsang, kei sungah hong dim semsem, ka tel semsem. Amen. Aw lamdang itna lian, aw lamdang itna lian, Calvary panin hong luang. Hallelujah, praise the Lord. I lungdamna tangthu, i gualzawhna sut ding hi. Aw lamdang itna lian kei sungah. Pasian minthang semsem hen, amen. Pasian gamzai semsem, amen. Hong tung hen. Tua lamdang lungnopna, i gualzawhna la nai pen, leitung mimal tungah hong kizel ta hen. Amen. Aw lamdang itna lian, aw lamdang itna lian, Calvary panin hong luang. Hallelujah, praise the Lord. I lungdamna tangthu, i gualzawhna sut ding hi. Aw lamdang itna lian kei sungah. Ka mawhna tam hangin, ka mawhna tam hangin, ka khelhna tam hangin, tua teng sangin kei hong hehpihna lianzaw lai hi. Amen. Hih thu mah khum pen sang, hih thu mahmah ngaih pen sang, a khum penpen khuaizu sang khum zaw lai. Amen. Aw lamdang itna lian, aw lamdang itna lian, Jesu hoihna tawnin simbit kei hong zel. Hih thu ka theih nungsang, upna tawh ka san nungsang, kei sungah hong dim semsem, ka tel semsem. Amen. Aw lamdang itna lian, aw lamdang itna lian, Calvary panin hong luang. Hallelujah, praise the Lord. Lungdamna tangthu i gualzawhna sut ding hi. Aw lamdang itna lian, kei sung Pasian gangtai semsem e, Pasian gangtai semsem e, Pasian hong tai semsem e, vantung nopna mikim tungah hong tung e. Tua lamdang lungnopna i gualzawhna la ngai pen, leitung mimal tungah hong hi zel ta hen. Aw lamdang itna lian, aw lamdang itna lian, Calvary panin hong luang. Hallelujah, praise the Lord. I lungdamna tangthu i gualzawhna sut ding hi. Aw lamdang itna lian, kei sungah, aw lamdang itna lian, aw lamdang itna lian, aw lamdang itna lian, Calvary panin hong luang. Hallelujah, praise the Lord. I lungdamna tangthu i gualzawhna sut ding hi. Aw lamdang itna lian, kei sungah. Aw lamdang itna lian, aw lamdang itna lian, Calvary panin hong luang in, nang le kei hong silsiang hi tua. Amen. Praise the Lord. I lungdamna tangthu i gualzawhna sut ding hi. Aw lamdang itna lian, kei sungah. Amen. I lungsim a om zazen Topa kiang kiko khawm siasia ni. Hallelujah, Topa lungdam ung ei Topa. Aw Calvary ah Topa kei tang ding nong si a, tua a lamdang itna in kote hong ban in, ka nuntakna hong khel in, laikawi khat zong a nei lote, a thei lote, aw Pa Pasian aw, na hehpihna hangin hih ciang tung ung ei Topa, lungdam ung ei, na hehpihnate hang lungdam ung ei Topa. Aw phat ding kilawm pen ci ei Topa, phattak ngiat ka Pasian, tuni-in kong phat uh hi Topa. Hallelujah Topa, nang dang a lamdang nong itna hang lungdam ung ei Topa. Hoihna phatna khat zong a nei lote Topa nong it nong kem a, nong cing nong kem a Topa nong huai a, aw Pa Pasian aw, mi nek bang nong ne zosak a, aw nong damsak a Topa aw, tuate hang lungdam ung ei Topa. Aw Pa Pasian aw, ka sungah nungta in Topa na kammalte nisimin Topa aw, kote aw khangno suahna lungsim damnate pia zel hi ung, lungdam ung ei Topa. Amen. Hallelujah. Amen. Kiko khawm siasia ni. Aw lungsim a om bang na Topa kiang kiko khawm siasia ni. Suakta takin Topa na phat khawm in. Suakta takin na awng kei la Topa hoihna na pulak in. Pasian in a Topa in a nang i theih lo ding, nang i zawh lo ding Pasian in a hong semsak, hong tuaksak ngei lo ding hi. Mi in a Topa, Topa ci-in a gen laitakin a lungsim uh pha kha lo ding hi. Nang in Pasian tawh na kimuh ding thupi pen hi zaw hi. Tuni in a na lungtawng ah, na lungsim tawng ah a om pen Pasian in hong thei hong mu ahih manin a, kuamah i thei lo, theihpih loh kal in a na mawhnate Pasian hong maisak hi lante nang kithei pen hi teh. Pasian in a hong maisak nuam hi. Thuman Pasian hi. Thuman Pasian hi Topa. Phat dingin kilawm pen hi. Siangtho pen hi. Lai Siangtho sungah Peter masa bang na ci hiam cih leh, note hong sampa siangtho ahih manin note zong na siangtho un. Na muk na kamte uh, na ngaihsutnate uh na siangthosak un. Halleluiah. Amen. Nisim i nuntakna ah siangthona tawh Pasian maipha zong khawm ni. Amen. Pasian muhna, mite muhna kibang lo hi. Nang guak na om laitakin Pasian na phat a, lungsim siangtho takin na phatna hangin Pasian in hong mu hi. Mite muh ding kisam lo hi. A lamdang itna in a eite hong ban takpi hi. Amen. I saknate in a eite a ding teci hong pansak ahi. Tunin Pasian hoihnate khatvei ngaihsun khawm lai ni. ZLC hi ciang tunpih Pasian tungah lungdam ko khawm lai ni. Vai tampi, vai lian tampi Topa'n hong zawhpih hi. Tuate hang lungdam ko khawm lai ni. Amen. Itna Pasian, a min kitucin, na min tawh hong sam Pasian. Ka nuntakna ka dikhui na hi, ka leitung na hi Topa. Lamet kidinna, ka thahatna ka lung hong Topa. Sucin thei kei nong itna. Kei nong hehpihna lamdang diak sang e, kei nangawn hong pan itna. Topa aw, kong phat hi, na min siangtho hi. Na mi ginate ken mangngilh ngei kei ning, ka mawhna khempeuh nong maisak, ka natna khempeuh nong damsak. A hankhuk tung ding kim lai nong suaktasak. Halleluiah. I khut siangthote lamto ni. Topa aw, lungdam lawm, tuni-in ah nong it nong huainate, thupha tampi nong piaknate, kote ading kicing takpi hi Topa aw. Ka nuntakna uh teci hi Topa aw. La ka sak theihna uh Topa aw, na ka sep zawhna uh nangma teci vive hi Topa aw. Van le lei a piangsakpa, ni le kha a piangsakpa, tuipite khenkham in ah phel nih a suah theipa, kong biak khak kong neih khak mah lungdam ung ei Topa aw. Nang kong neih khak uh mah ka nuntakna vuah man nei pen le Pa Pasian aw, nangma kammalte ka neih khak uh, ka theih khak uh, Lai Siangthote hang zong lungdam ngiat ung ei Topa aw. Tuate in ah ka nuntakna uh ah an bangin ah Topa aw, tha hong dim zelin, ka haksatna uh Topa hong tuisuaksak zelin, tha hong nei thei kiksak zel Topa aw, nangma kammalte hang zong lungdam ngiat ung ei Topa. Na hehpihnate kote ading kicing ngiat hi Topa aw. Phattak pen hi ci ei Topa, tuni-in ah nang kong phat khak uh zong lungdam lawng ei Topa, na hehpihnate kote ading kicing tawntung hi cin, ka neih lai uh hun khempeuh nangma khut sungah Jesu min zongin thu ngen kong ap uh hi vanglian Pa Pasian aw. Amen. Halleluiah. Topa min thang ta hen. Na tun ai vat kei maw maw. Sorry, a tute zong na ding kik un la. I vekpi in halleluiah sagih vei mate ci khawm ni, ka lungsim hong suak lua hi manin ah. Khat, nih, thum. Halleluiah. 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 Amen. I dam tek hia guai? Nong mu sia sua uh hia? No lam bel zing pian in a maw? Kei lam bel tang e, mi siangthote omna tang ngiat hi e. Ki-en thei kei e guai. Halleluiah. Topa hoih ngiat e. Lai Siangtho mun khat hong sim ning. Luka a lian 19, a neu 40. Jesu in, ken kong ci-in ah, hih mite in hong phat loin khawl ta le uh zong, hih lamdunga suangte in phatin hong awng veve ding uh hi, ci-in a dawng hi. I theihsa tek mah bangin ah, Topa Jesu Jerusalem khua hong lut phei ciangin ah, a mipihte, a nungzuite ci maw, Lai Siangtho sungah a nungzui mihonpite in ah, a puanteuh lampi ah phak in ah, tua tungah i Topa Jesu latung tuangin hong pai phei laitakin ah, van a sang bel na um Pasian minthang ta hen ci-in a phat ziahziah laitak un ah, mihonpite sung pan Farisee-te in ah, Sia aw, hih mite tai in, ci a. Awngsak ken zong ci lo, tai a sawl hi ei guai. Himah ta se leh Jesu in bang ci hiam cih leh, hihte in hong phat loin khawlin om mah ta se leh suangte kiko ding hi ci hi. Halleluiah. Tuni-in ah Pasian i phatna, i biakna, Pasian maipha i zonna ah, hih Farisee-te bangin ah hong khaktan lampi tampi tak om mah ta se leh, Pasian in tuni-in ah amah phat ding, bia dingin ah a biakbuk sungah hong puak a tate i hih manin ah, i biak Pasian in minthan vangliatna pahtawinate tang tawntung ta hen. Suangte kiko veve ding ci mawk hi ei. Suangte in thupha ngah maw leh? Ngah lo. I Pasian pen bang hang ai tam guai? Suangte kiko a Pasian phat ding ci mawk ai ve. A tapa khat bek neihsun haza lo-in ah hong it in ah hong tankhia i Pasian, itna Pasian ahih ngiatna tua tung pan hong lak hi. Eite Pasian maipha i zon ciangin ah, i thupha san man, i nopsak man, i pil man, i siam man hi lo zo in ah, lei le van a bawl, kumpite kumpi, tote Topa, pasiante Pasian, zato mangte zato mangpipa a phat i hih mah bangin ah, i biak Pasian in tuni hong kikhawm mimal kim i pai lam le i ciah lam kibang lo in ah, a lamdang takin ah thupha tawh hong ciahsak ta hen. Hong kikhawm man lo pawlpi mite zong om takah Topa in thupha hong piaksak ta hen. Hun zang ding hi khol lo i ciah tua teng ci phot ni maw. Halleluiah. Tu in ah a masa penpen in ah pawlsanna hun hisak masa ni in ah, tua pawlsanna hun hong la ding in ah siapa hi in cin, tua khit zawh ciangin ah Liakhawlnu hong kihel thei lo ahih manin ah worship team te maw, sumpi don song la hong makai un ci. Tua le i hunte a banban in ah paito ni in ah, eite hong makaih hong ompih ding Hupa Kha Siangtho le hun nei khempeuh khutbetna tawh muak ziazia ni ei. Siapa zong i vekpi ding ni ei, guai tuni a lamdang deuh in ah ding ziazia vo. Tu in hong kici masiah tu lo ding hi se ve. I thungetnget ahi, Topa aw, na pawlpi hong lam in, hong khangsak in i cih mite, pawlpi mi hong kibehlapsak, i biak Pasian i pahtawina in i khutte lamto in beng ziazia lai ding ni ei. Lungdam ei. Lungdam ei. Chairman, lungdam ei le, lungdam mahmah ing ei, i vekin tu kik ni. A hun sung in ah i pawlpi hong kibehlapsak, hong khangsak Topa Pasian in i pawlpi ama minthan nadingin ah hong kipsak, hong khosak hen la, innkim mimal kim tungah damna, gahpha gahtheihna, van thupha lei thupha, a van daitui thupha hong kicingsak den ta hen. Tuni i pawlsan ding nupa kop khat, inn khat le tua ciangin ah tangval single khat hi in ah, hehpihna tawh Pa Paute, Pa Thang Kip Pau le Nu Cing Sian Hau te nupa hong ding un la, hiah hong pai phei suak pah vo, hiah a mai-ah maw. Pa Pau le Nu Hau hi ei. Pasian in i thungetna hong dawng in ah, Nu Hau zong pen hong tun zawh kha li, kha nih khawng hi pan hi maw. Pasian thungetna hong dawng in ah, a min i lawh thei a thu i ngette zong, i lawh lian lo a thu i ngette zong Pasian in ah a hun zui in ah America tampi tak hong tungsak ta hi. Amen. Tuate lakah ei Atlanta zong khialsak ahih manin ah hampha ngiat hi hang, kha nih khawng mate tun, kha nih khawng hi pan hi. Lungdam mahmah hi hang. America gam Topa thupha na san nading munah, na ciphat nading munah Topa min tawh hong muak ung ei. Amen. Hih munah a diakin ah tuni in ah pawlpi, hih lai-a Laizom pawlpi tawh Topa min phatkhawm dingin a khensatna uh lungdam mahmah hi ci-in ah pawlpi bup tangin ah Pa Pau le Nu Hau te tungah lungdamna hong pulak hi ing ei maw. Tu-in ah Mung, Tawti Mung, khatvei khutbetna tawh muak kik ni, Mung. Lungdam mahmah ei, khangthak zaw deuhte in ah Ai Zomi i zang i hiam aw, la siam mate, music siam, la siam, media siam, khangthak Topa'n a hong kibehlapsak hi. Nungakte in limtak na en un la, tangval lai hi. ZLCC te makpa le i tapa dingin ah upna tawh kipsak pah hi hang maw, Ai Zomi hi. In ah na na en un la, a kisapna bang ahi a, githang tum in hiah video hong zaihsak in, ahi zong bang kisam hiam cih kuppih ding hi hang. Topa'n a sak le khang panin a mite talent hoih nono a neite hong puakkhawm hi. Hihte khempeuh Topa minthan nading hi ta hen. Pa Pau le Nu Hau te lawmta, amau Avondale a om in, tua khit ciangin ah Mung, Tawti Mung pen a omna tel pak keng hiah vengah ci mai nei, zing le thai ah mavai muak in ah numeite, WF te le pawlpi upa teng le khangnote zong maw, khangnote zong, khangno makai zong hong kithawi un la, Mung group a kizasak kik ni in ah, Pa Paute kiang le hiah Mung kiangah maithak muak in ah pai ding mai hi hang mate. West Hampton Wood hi ei maw, hiah Mung omna pen West Hampton Wood hi ei. Hi in ah tua bang i maban ding zing le thai ah inn ah zong hong pha ding hi ung cih tua hong vaikhak nuam ing. Tuni in ah Atlanta khuapi ah hong puak hi bek lo in ah, na om nading mun ngiat uh pawlpi zong Topa'n hong telsiamsak in, hih lai-ah om, a omsa tute tawh, Topa mite tawh kikhawl dinga nong khensatna uh lungdam hi ci-in ah, a Mung tungah zong pawlpi bup tang lungdamna hong pulak hi ing ei maw. Topa Pasian in Pa Paute nupa ahi zongin ah, Mung ahi zongin ah, hih Atlanta, Georgia ah a cidamna mun uh, a nopsakna mun uh, van thupha lei thupha a sanna mun uh, khang thupha a sanna mun uh, pawlpi sung mahmah a omna, a om uh na uh hangin ah zong a lung uh dam ngiat, a lung uh kim ngiat in Topa na lianpi a sepna uh Topa na hong suaksak ngiat ta hen. Amen. Tua hi leh amau dena kong gen bangin ah pawlpi Church Committee upa makaite group ah zong khah khin in ah, tua ciangin ah chairman le secretary ten zong upa teng zong thei khin. Ya pawlpi lutna form zong amau min thu in ah, sign thu in ah, form fill up in ah hong ap khin uh ahih manin ah, lungdam takin a sang ding hi ta hi. Tua hi in ah pawlpi mipi a na omsa, Pasian tuuhonte in ah lungdam maitai takin kipak takin ah i sang mah hi cih etsakna in ah i zetlam khut i lamtek thei dia. Manzaihte i om hia? Camera kimin kua? Tuni cameraman kua? Huai, huai, i mipi hong zaih pak uh lom khat vei hehpihna tawh. Na lam lai dih vo, huai. Ka lai. Na lam lai vo, na lam lai vo. Lungdam ei, huai, huai. Kician mahmah ei. Manzaih uk, i pa, siapa manzaih uk nong cih uh leh zong, ken kisamsa kei ing e maw. Tua hanga man hong kizaihpih zel ka hi. Kizaih kik man nawn lo nih cianga maw, i kizaih kik hanga mun dang hi ta dingin maw. Lungdam ei. Tua hi leh i vekpi tangin ah ken thungetna nei ning maw. Topa mai-ah kunin thungen ni. Topa Pasian, Atlanta khuapi, Georgia State, hih America gam leitangah a diakin Zomi Laizom Christian Church tawh nangma tuuhuang khat sungah nangma thupha sangkhawm ding le nangma na semkhawm dingin na hong puak na tate, Pa Thang Kip Pau le a lawm Nu Cing Sian Hau te nupa ahi zongin, nangmah in ah na neih na tapa Mung Thawn, Tawti Mung ahi zongin ah, tuni in ah mimal thum in nih nangma min in ah pawlpi sungah member thaksanna hun nuam khat hih bangin ah zang thei ka hih manun na tungah lungdam thu kong ko uh hi. Topa Pasian, na tate in lungkim takin ah hih lai pawlpi tawh nang khut kilehna na semkhawm dingin khensatin formte ngapin ah hong kipiak mah bangun, na min in ah Topa tuni a omsa tuuhonte in ah zong lungdam maitai a, ziatlat khutlam a ka kisannate uh nang hong theihpih inla, Topa na minthan nading hong hisak ta in. Maban masuan ah nuntakna, khuasakna, sepna bawlna, sumzon paizonnate kipanin innkuan maban masuan, vailian vaineu le zing vaihawm nitak vaihawmna khempeuh ah nong kihel-pihsak a, nong makaihsak nading tunin Jesu minin thupha pian thu kong ngetsak uh hi. Topa, a om omna a maban ciat uh ah Topa Pasian in sepzawh bawlzawhna, sumnu sumpate mu thei lam thei ngiatin, a maban uh kihong ngiatin, Topa hih Georgia Atlanta khuapi ah nuamsa ngiat bek tham lo in ah, mi tampi takte a ding thupha a suah theih nadingun, hih a tenna mun mahmah, hih Atlanta khua mun mahmah zong Topa, a lungkimna uh le a lungdamna, a cidamna uh, a nopsak a cih theihna uh hisak inla, pawlpi mahmah zong a lungkim ngeungeu in ah, nangma nong lawnna, nangma nong hopihna awte za in, Topa, nangma hoihna tampi tak a muhkhiatna uh, a zekkhiatna uh Topa in suaksak ta in. Tuni Topa Pasian, nangma pulpit siangtho mai-ah le na mi siangthote mai-ah hih bangin ah pawlthak ka kisanna uh nangma minthanna hong hisak a, ka maban ka masuan khempeuh uh ah zong nangma na ka sep nadingte uh ah, nangma min kong phat nadingte uh ah le Topa, ka hih nading uh bangkim ah Topa Pasian in a muanhuai na khut tawh hong len a, kote tunzawh, kote thatang tawh ka tunzawh loh nading uh nangma khut in muanhuai nong letna hangin gamlapi tak tung zo in, tai tampi tak a tung zo na tate a suah theih nading un ah Topa Pasian in thupha nong piaksak nading, na vandaitui amaute a dingin ah hong kiasak den, hong nomsak den ta in ci-in Jesu Khrist min suangin thu kong ngen uh, nungta Pa Pasian aw. Amen. Na ding lai pak maw, khatvei man kizaih lai pak ni maw. Halleluiah. Thupha khat khit nung, khat khit nungah hong sangsak a, hih ciang tonpih i biak Pasian minthang semsem ta hen. Tu-in ah baby shower lamah i pai ding a, tuni a i baby shower i neihpih, i lungdampih ahi Pa Mungpi le Nu Siannu a mai-ah mun hong la-in, makai seppih lawm le gualten zong mun lak nadingin lai mun panin ah hong zasak ing ei. Tuni a i lungdampih nauno min ahih leh Abigail Nuam Biak Sang ahi hi. Jesu min tawh thupha pai-in ah thupha i pia hi. A nute a pate a dingin thupha hi henla, pawlpi a dingin thupha hi henla, i minam a dingin ah thupha hong hi ngiat ta hen. Pasian in ah hong makaihsakin, ama minthan nangin ah hong zatsakin, a hun a cin dongin ah nu gil sungah cidamin nu le pa tawh a hun a cin ciangin ah maithak i muh theih nadingin Topan thupha hong piaksak ta hen. WF panin ah i lungdampihna makaipi nu ahi Nu Kim Bawi in hong piaksak ding a, mimal pan ahi zong, innkuan pan ahi zong i lungdampihnate tu kha tavuan ciah ahi Nu Kang le a lawm tengin a nungah a banah hong zom ding uh hi, hong piaksak ding uh hi. Tua khit ciangin i siapa in nauno a ding hi zong thupha piakna le thungetsakna hong nei ding a, baby shower hun a man hisak ding hi hang. Topan tuni a i lungdampih nauno hi zongin, nauno a lungdampih mimal kim innkuan kim a thakin thupha hong pia kim ciat ta hen. Thungen ni. Topa Pasian, na mite tungah a hoih tawntung Topa nangmah na hi a, kong thungetnate uh hong dawngin, thu kong ngetkhak lohte nangawn uh na mite adingin a hoih penpen vai hong hawmsak a, thupha hong pia Pasian a hoih Topa, nang hong nei ka hih manun na tungah lungdam thu kong ko uh hi. Hih pawlpi, Khrist pumpi a khan theih nadingin mihingte hanciam zawh thu ahi lo na hehpihna hanga punna khanna a hun zui a ka muhte uh Topa, nangma nasepna lamdangte, nangma hehpihna thupha ka sante uh hi ci-in ah Topa, na min siangtho hong pan na tungah lungdam thu hong ko ung. Sunglam pana khanna, pualam pana khanna thuphate tawh na hong tonpih a, Topa, tu-in ah zong kote sung panin, pawlpi mi sung panin ah Mungpi le Siannute tungtawnin ah gila a gah tanu Abigail Nuam Biak Sung, nangmah in ah thupha hong pia, tuni-in ah pawlpi mite in ah WF te makaihna tawh lungdam maitai takin maithak muakin baby shower nei in ah thupha ka kipaihnate uh nang hong theihpih inla, amau innkuan ading thupha suak takpi ta hen. A nu adingin a pa ding thupha hi henla, a u Hon Cing ading thupha hi henla, a diakin gil sunga om lai naungek ahi Abigail Nuam Biak Sung adingin thupha hi ta hen. Topa Pasian, nangmah in ah nu gil sunga a om sungin a kisam vitamin te a kipanin, Topa, a dam nading, lungsim ading, kha adingin ah taksa ading, kikhan nading kisam khempeuh hong siksak inla, mihingte ko le ko zong kikem siam lo, ki-en zo lo ka hih manun Topa, a nu mahmah zong nangman kem inla, a innkuan un hong kepsak ta in. A hun a cin ciangin nau neih nading munah nangma thupha piak siavuan siamahte khut le bante tungtawnin nau nei in ah, Topa, na thupha tawh nu gil sung panin ah hong suakkhia a, pulpit mai-ah nangma kiangah kong ap dong uh a kipan maban om lai khempeuh ah Topa Pasian in thupha nong piak nading le nuntak nadingin a pa i sepna bawlnate, innkuan nuntakna, khuasakna, bangkim ahihna bangkim ah Topa in thupha hong piaksak a, tuni-in ah itna kilaka thupha ka kipaihte khempeuh zong nang hong theihpih a, amau innkuan adingin ah thupha nong hihsak takpi nading Jesu Khrist minin thupha pian thu kong ngetsak a nungta Pa Pasian aw. Amen. Na ding lai leuleu pak man kizaih ni leuleu. Halleluiah, thungen ni. Halleluiah, kote bek Topa Pasian. Topa, na tate dingin tuni-a kong puakte uh thupha hong piaksak in. Topa, sawma suah hitaleh, cit piaknate hitaleh, anpal piaknate hitaleh, Topa, a vekpi in a hoih in nong sansak ding deih in ah, Jesu min suangin thu kong ngen uh hi, Pa Pasian. Amen. Khaici manpha vawh un. Khaici manpha vawh un, zingsang phalvah kipat tungin. Khaici manpha vawh un, sun khua phat laitak. Khaici manpha vawh un, khangno lungsim zepna dingin. Khaici manpha vawh un, dawnin lungduai ta. Khaici manpha vawh un, khaici manpha vawh un, gamla nai-a vawh un, lungdam in a tung tawh. Nuntak khomun balne, lungdamna tangthu gen ta un. Khaici manpha vawh un, i gam sungah. Khaici manpha vawh un, ni a kai laitakin a zong. Khaici manpha vawh un, khuamuihna nungah. Khaici manpha vawh un, hun lo um la lo in om un. A vekpi-in Pasian a itna mah muang un. Khaici manpha vawh un, khaici manpha vawh un, gamla nai-a vawh un, lungduai in a tung tawh. Nuntak khomun balne, lungdamna tangthu gen ta un. Khaici manpha vawh un, i gam sungah. Khaici manpha vawh un, lawpna le hanciamna tak tawh. Khaici manpha vawh un, kham khaici manpha. Khaici manpha vawh un, khutte tha zawhsak ding lo in, Pasian i le gam phuak ding thu ngen un. Khaici manpha vawh un, khaici manpha vawh un, gamla nai-a vawh un, lungduai in a tung tawh. Nuntak khomun balne, lungdamna tangthu gen ta un. Khaici manpha vawh un, i gam sungah. A um thungetna nei ni. Pa Pasian, nong itna le nong hehpihnate kicing in Topa, nangmah in ZLCC pawlpi mimal kim hizah na biakinn siangtho hong tun na hih manin na tungah lungdam thu kong ko uh hi. Tuni-in leitungah Topa nat le sat om lo hi loin hihte kawmkal panin na tatkhiatsa na pawlpi mite nangmah in cidamtakin na biakinn siangtho sungah nangmah hong phat ziahziahsak a nungta Pasian, na minthanna vanglian tawntung ta hen. Pa aw, nong itnate kicing hi cin na tungah lungdam thu kong ko uh hi. Pa Pasian aw, zani sangin tuni-ah nangmah nasemte a lawhcin zawk ni hong hisak ngiat ta in. Leitung bup a nangma nasemte i vena va gupkhiatna thugen ahi zongin, pastor pawlpi kemte ahi zongin Topa aw, zan ni sangin tuni a lawhcin zawk ni hong hisak ngiat ta in. Thu um mi tampi a kibehlap ni hong hisak inla, vantungah na deihna a kicin mah bangin leitungah na deihna a kicin zawk ni hong hisak ngiat ta in. Pa aw, na tungah lungdam thu hong ko ung. Nangmah in hih pawlpi sungah zong Topa upa makaite Jesu min tawh thupha ngah ngiat ta hen. Amaute i ngimna sepna bawlna ah Topa aw, nangma minthanna hong hisak ngiat ta in. Ka siapa uh Jesu min tawh thupha ngah ta hen. Pa Pasian aw, nangmah in cidamna khansauna thuphate hong piaksak ngiat ta in. Pa Pasian aw, pawlpi sungah kitkilemna hong omsak in. Pa Pasian aw, numei sungah, numei makaihna sungah hitaleh, khangno lamah hitaleh, Sunday School Department sungah hitaleh, nangmah in Topa, ke thutuahna kipumkhatnate hong omsak inla, nangmah gam le lei adingin na a sem hong hisak ngiat ta in. Pawlpi min tawh mission khannate zong Topa aw, nangmah in zan ni sangin tuni a gupngah mi tampi kibehlap in, nangmah nasem a om na tate a kam a mukte hong zasak inla, khamangthang tampi nangmah kiangah hong tun hong hisak ngiat ta in. Pa aw, nong piaksa thuphate kicing hi ci-in na tungah lungdam thu ka hong puak uh hi. Pa Pasian, nangmah in Topa, US gam sungah hong uk kumpite mahmah zong nangman thupha hong piaksak ngiat ta in. Mizawngte a hehpih siam kumpite hong hisak inla, leitungah kilemna a piangsak, daihna a piangsak kumpi hoih hong hisak ngiat ta in. Minam bawlsiatna a tuamtuamte a daisak kumpi hong hisak ngiat ta inla, amaute lungsim hong heisak ngiat ta in. Nangmah in Topa, na Lai Siangtho sungah kumpite keima koih hi a, lo lai-a tuinak lak bangin ka deihdeihna ka hei thei hi na cih mah bangin, nangmah in hih US kumpite, leitung bup kumpite nangmah in thupha hong piaksak inla, leitungah minam bawlsiatna a thuak a tuamtuamte tungah nangmah in daihna hong piaksak ta in. Pa Pasian, ka gam uh ka mipi uh ahi Manipur a om ka sanggam Zo mipite uh zong ka phawk uh hi. Pa Pasian aw, biakinnte tampi kihal in na mite sisang luangin tampi om hi. Amaute kikona, kote kikona Topa na bil hong ngat inla, na maipha hong ngahsak in. Vanglian Pasian aw, hihte a sem thei ding mihingte khat zong om lo hi ung. Nangmah a sem thei na hi a, nangmah in hong uk kumpite lungsim hong heisak inla, Pa Pasian aw, ka gam ka lei uh, ka minam uh hong phungcingsak inla Topa, nangmah in hong damsak kik ngiat ta in. Pa Pasian, tua bek tham loin nangmah in Topa aw, hih pawlpi sung mahmah zong tuni ciang hong kalsuanpih na hih manin lungdam thu ka hong puak uh hi. Den ciangin ah zong nangma kammal ka zak nadingte uh aw, Jesu min tawh ka muak ngiat uh hi. Nangma kammal ka zak nadingte uh ah zong Topa nangman thupha hong piaksak inla, ka siapa uh Sia Cin No i kam le mukte hong zang inla, ko a za a ngai mimal khat ciat in zong lungsim pumpi cidamna, kha cidamna, kha suahtakna, a kihencip mite suahtakna ngahna hong hisak ngiat ta in. Dam lo mite damna ngah in Topa aw, inn lam a zuan kim ciat in nangman thupha hong pia in. Nangmah in nangma sermon, nangma kammalte mahmah zong ko a za a ngaite a dingin nangmah in thupha hong piaksak inla Topa, huihpi nun ciangin kidalna kammal le zungthukha in upna thu a zungthukha in bulkip ka neihna uh nong hihsak ding utin, kon ka vai khempeuh uh hih ciang nong gualzawhpih tung lungdam thu ko in, ka Topa Jesu min suangin hun khempeuh kong ap kik uh Pa Pasian aw. Amen. Lungdam ei. Tuna i ngaklah mahmah hi. Tuni i zak ding a nungta Pasian kammal, Kha Siangtho, amah a zang ding Kha Siangtho le i ven thang deih cin i vekpi ding ngeingai phot dih ni. Khut beng nai lo ding hi phot le ve. Dena i Lai Siangtho sim bang ci pak a le. Hihten, hih miten hong phat kei zongin suangte kiko veve ding ci mawk a ve. En i phat diak guai. Khatvei awng lungsim tawng takpi tawh maw. Suakta lo teng khut lam sin vua. A suakta lo teng khut hong lam vo. A awng zo lo ding kua om? Huhpa Kha Siangtho le a zat ding Sia Cin No le Topa i pahtawi nan i vekpi in ah i khutte lamsang phot dih ni. Awng ni na Sia Cin No pai hen aw. Kha Siangtho aw kong muak uh hi thumvei ci suak ni maw, hehpihna tawh, vekpi in ah khat nih thum. Kha Siangtho aw kong muak uh hi. Amen. Kha Siangtho aw, kong muak uh hi. Amen. Kha Siangtho aw, kong muak uh hi. Amen. Na khempeuh a hoih Topa i phatna in ah khatvei halleluiah ci ni in, tu kik ni mate. Khat, nih, thum. Halleluiah. Amen. Tu kik ni le lungdam mahmah ei. Nakpi in lungdam hi. Tuni in ah thuhoih thumanpha le Pasian in ah hong piak biakinn sungah phatna biakpiaknate sungah nop cihtakin nop in ah hong tuisuahsak ngiat Topan minthanna tang ta hen. Tua khit tak ciangin ah, U Paute zong tuni mu kik zal ka hih manin ah, tuni in a nupa hong ki-ap thei mate. 2015 pek pan a kithei to hi na ko. Pasian a it mahmah le innkuan sung vai ei zongin Pasian ompih mahmah khat hi cih thu tua gen nuam ing in ah, tuni in ah hih bang a nupa nang kikhop theih man lungdam hi cih hong gen nuam ing. Tua hi in ah, tuni hun nung Nipi ni, Sunday ni in ah bulletin hong suahsak tak ciangin Upa Thang Bawi in ah, biakinn zong pai nai lo ahi zong inn pan in ah ngaihsun in ah, zani zong hun zan khin ci leng, zing ciang a ding ngah leuleu kei ciang bang ka zang tam maw ci in ah, ngaihsun in thungetna khan sung lut in ah, ka lut tak ciang Topa in ah hong hopih in, Late 139na tawh hong hopih in, tua sung simsuk simsuk in ah, tua le 23 le 24na hi ding hi ci in ah Topa in ah hong pulak ahih manin tuni in ah tua gensuk ding hi hang cih tua hong gen nuam ing. Tua hi in ah, hun zat i cih zong pen sinsana tam lo hang, kaikhawm khawm leng, mi a pan zong i ngah hun khat om dep e maw. Ahi zong a Pasian in ah hih tawh kizui in ah, thu ngen to in ah, ken kei a ding mah Topa aw, kei sung mah pan hong phulsak in mah ci tantan in ah, tua thu ka ngetna tawh kizui in ah, tuni in Late 139, tua tawh 23 le 24 tungtawn in ah a lungngai khawm ding hi hang cih tua kipulak nuam hi hang. Lai Siangtho simna nei ni mate, hih a laizang a suak thei lo dan hi inteh mate, kimu lel mate guai. A neu hangin ah kician lel ei. Simkhawmna nei ni. Pasian aw, kei hong entel inla, ka lungsim hong thei in. Kei hong sit inla, ka ngaihsutnate hong thei in. Kei sungah siattheihna a om kha hiam? Hong entel inla, tawntung lampi ah kei hong kha in. Amen. I sinkhiat kammal mah bangin Topa in ah tawntung lampi ah hong kha ta hen. Hih a kiu ah bel dawk kei in ah, a Mang lai in ci lehang, "Search me, God, and know me heart." Mate, kei hong sittel inla ka lungsim hong thei in, cihna hi in ah, tua teng ka tom la tak ciangin ah hong sit in, cihna la suk ziau hang maw. In ah, tua hi in ah, a banah hih thu tawh kisai in ah Topa hong piak dan pen gen loh a phamawh ding khat ahih manin ah hong pulak ning. Bang hiam cih leh Topa in ah thu hong pulak tak ciang i gen ding pen hamsa peuhmah. Ahi zong kei zong ki-ap pah, ki-ap pah in Topa bangci gen ding, koici ding ci in ah, ngaihsun in, tua khit tak ciangah hong pulak thei ding ka hi hi. Next slide ah pen maw, mimal Topa hong hopihna ka ci a in, bang hiam cih leh Pasian in kei nong lunggulhna uh kiam hanhan ci maw. Kiam hanhan ta, kiam hiaihiai ta hi ci e. Nong lunggulhna uh maw, kiam hiaihiai hi ci. Ngaihsun kei ve ken zong hih pen ei pawlpi hong cihna bek hi loin Zomi bup gen hi ci Pasian in maw. Tua hong pulak in ah ka lungkham cih ta kham tua ni pen, Pasian i lunggulhna i ngaihna pen kiam hiaihiai ta ci maw kei ve maw. Tua hi ciangah koi ci ding, koi banga kiam hi ding, koi bang hi ding ci ngaihsun in, i sep i bawl ahi zongin ah, i gamvai ahi zongin hong nawngkaisak ci ding maw, i lungsim hong buaisak pen tam lua mahmah in ah, Pasian thu taktak pen, i lunggulhna taktak pen kiam hi cih Topa in hong pulak mawk e. Tua hi in ah, hih thu tawh kisai in ah, kei zong ngaihsun in bang vai hi ding, koi dan hi ding ci in ah, ngaihsutna tawh kizui in ah, Topa in hong telsakna ah, na lungsim khempeuh uh tawh kei kiangah hong pai kik un ci ei. Halleluiah. Hong pai kik un ci Pasian in maw, hong pai kik un, hong pai kik ta peuh un ci hi ei. Tua hi in ah, um kei uh teh, sang kei uh teng ci vet lo. Tuni a i hun zat ding pen gupkhiatna thu a tawp pan a pat ding cih pawl hi lo in ah, Topa i lunggulhna thuk tak le zai tak le amah kiangah i lunggulh kikna, Jeremiah in ah, ama Lai Siangtho sungah a at mah bangin ah, Na mothak lai uh mate, kei nong sancil lai uh a cih ngiungeu dan mah a, Topa i lunggulh kik ding Topa nong deih. Halleluiah. Halleluiah. Hih thu ahih ciang pulak ding zong nuam khol lo maw. Ahi zong a Pasian thu pen hoih tawh hoih, en ei hoihsak teng bek pulak ding ci loin, Topa hong pulakte i pulak tak ciang a, Topa in a maban hong pulak thei pan hi mawk ahi ve. Halleluiah. Tua ahih manin ah ute naute, tuni-in ah kingaihsun ding hi a, den ciang zong thu tampi i gensuk ding a, tua sungah i mimal kawkna khat zong pha lo dingin Topa hong pulak vivete gensuk ding hi hang cih tua gen nuam hang. Next slide a pai ni. Khatna ah, tu-in ah kisittelna tawh kisai in ah nambat khat a bang gen nuam hiam cih leh, tangmi a kisem thei vet lo. Tangmi a kisem thei lo cih gen ding hi hang. Tangmi in ah mate, a kisem thei ngiat lo om ahi ve. Tua hi-in ah Pasian in pen bang hong pia hiam cih leh, a masa a mihingte khentel theihna, free will mate, eite i khentel theihna, tua pen aman hong control lo hi. Pasian control ngiat lo. En lehang bang hiam cih leh Adam le Eva mate, tua mah pan a pan zel lehang, amau pen, Eva bang pen ama i ngaihsutna Pasian in control cip mai ding a, tua pen lencip lo ahi ve maw. Ama i khentelna, khensatna zui a paisak lel ahi ve. Tua hi-in ah hih pen tangmi a ngaihsutna i cih pen hih kisem thei lo e maw. Kisem thei lo ahih manin tuni-in ah kisittelna sungah tangmi a kisem thei lo hi cih thu pen i phawk ding deih hi hang. A nuai-ah, phatna le biakpiakna. Next slide hi lo maw. A nunga pen pai kik aw, man nai kik. Phatna le biakpiakna hi. Phatna le biakpiakna zong guai tangmi a kisem thei lo pi mate. Tuni keng kikhawm dah mai ing na, nang na hi, na bia le lo kei tangin i ci hang, a bia taktak pen bekin ah Pasian a bia hi a, nang pen a bia hi lai zang lo hi teh. Halleluiah. Halleluiah. Biakpiakna khong tangmi a kisem thei zenzen lo. Ei mahmah in lut a, ei mahmah in a phat a, ei mahmah in Pasian aw, Topa aw i cih tak ciang a, a kingah bek ahi hi. Amen. Gupkhiatna zong tua dan mah. Gupkhiatna Topa Jesu hong gup pen kicing ziau, ngah ziau ding hi leng up up kul nawn lo. A vekpi a a piang ziau ding ahi ve. I mithakte mate, khawng zong kul se lo, bangmah gen kul lo a, i tate hong gen kul lo, a ngah gai ding hi. Ahi zong gupkhiatna i cih pen ei mimal i sep ding hi. Halleluiah. Tangmi in i sep theih pen thungetna bek hi, san ding lian pen ei mimal a ding ahi ve. Tua ahih manin ah tangmi in kisem thei vet lo hon khat pen tuni-in ah i kisitna sungah ngaihsun dingin ah, hih thumapi dan khat in ah hong gen nuam ing. Topa in ah telsiam dingin thupha hong pia ta hen. Next slide pai ni aw. Tua leh nang le nang kisit in hong ci hi, ci en nuam hi hang. Ei le ei kisitna guai thupi peuhmah hi. Ei le ei kisitna. Tua dingin ah bang gen masa nuam hiam cih leh Kumpi David zong amah le amah kisit ci hi. Lai Siangtho sung en leng amah le amah kisit lua kisam mate Kumpi David pen. Bangzah ta a Pasian in zang kumpi tokhom ah a tut zenzen hangin ah amah le amah kisit den pa ahi hi. Halleluiah. Ken bang mawhna bawl kha, kei bang ci kha cih pen a kisit pa hi ve. Tua hi-in ah numei khat tawh hong mawh tak ciang amah kisit kik in ah limtak a kisikna la in, tua khit tak ciang Pasian a mawhna maisak ahi ve. Halleluiah. Zangto suakta hi. Tu-in ah ei pen bang ci hiam, kisit taktak lo i hiam? Hong meng tam lua e maw. Tua hi tak kha sung ka muh pen bang hiam cih leh hong kimeng e. Hong kimeng pian dan khat hi-in ah, telmel lo dan khat na pen kiphulgawp pianpian dan khat a kipai hi. Tua ahih manin ah Kumpi David in pulak buang ahih leh, kisit buang ahih leh, en bang dia pulak ngam lo ding, bang dia ngen ngam lo ding hiam Pasian kiangah? Halleluiah. Tuni-in ah kei tung hong gen ing, siapa tung gen in, upate tung gen ci-a hong kisawl hi lo hi. Pasian le nang kilak ahi ve. Halleluiah. Kisit i cih khawng le siansuah i cih khawng pen bang hiam cih leh, va pai ding, tui tawh va sawp ding, tuisa va buak ding, satpiang va nuh ding ah, a tuamtuam tawh va hih ding cih khawng tawh a siang ci pak hi lo hi. Mihing pen tua minu tua mipa kisik a, a lungsim pan a limtak a kisik tak ciang bek a, mate kisit tel a tua pan a Pasian in siansuahna pia pan ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua pen Pasian thu tawh kituak bek hi lai ding maw. Pasian thu tawh kituak limtak a i sep theih leh bek tua minu tua mipa pen suakta ding hi bek hi. Tua dan mah in ah David kumpipa pen kisit ngekngek hi. Kisit, kisit hi. Tua khit tak ciang Late 51na en lehang bang ci hiam cih leh, David pen Pasian sungah dangtak mahmah ahihna kimu ahi ve. Topa aw, ka sung panin ah na Kha Siangtho lak kei in, kei tawh kigamla in om kei in ci hi. Halleluiah. David i cih mawk pen kumpipa hi in ah, i gensa mah banga tutna zong nuam ding, lupna nuam ding, nek le dawn kicing ding. Maw, hih a thu in a ci lehang, hih numei khat tawh a min siat a, zi dang zong a nei lo hi lopi, 40 bang a nei ve man. Nuam a sa e, ci le sa lam zong amah pen hawmthawh om lo. Hi mawk le lai ve maw. Tua ahih cianga, ahi zongin a Pasian i ompihna a kici, the presence of God a kici, Pasian ompihna amah i memmauh daw ngah khin ahih cianga, tua pen amah sung pan kilakhia paikhiat ding a lau. Thuciam Lui sungah pen amah Kha Siangtho pai zel, amah kahto zel ahih ciang maw. Tua hi in ah kumpi David zong hizah kisit ahih leh, tuni in ah ute naute kisit ding hi hang. Amen. Thu pen hong zol khol lo kha ding hi, ahi zongin ah hong hoih mahmah ding, Topa'n hong hopih khin hi. Halleluiah. Tua ciang kisit kik kul takpi. Kisit kik kul takpi. A nihna, Pasian ka it lai hiam? Pasian i it lai hiam? A ithuai Pasian i it takpi hiam? Pawlkhatte in a it nai lo zong hi thei mate. I it lai hiam Pasian i cih pen? I it lai takpi hiam? Itna pen bei thei maw? Pasian tawh kigamla leng maw? Hong ki-awlmawh lo, na peuh kihih bang khat suk ziau in Pasian itna mahmah kingaihsun thei lo thei hi. Tua ahih manin ah Pasian pen i it tinten ding, a ithuai mahmah Pasian ahihna pen i tel ding kisam hi. Tua ahih manin ah Pasian tungah na ki-ap-ap lai hiam hi ei. Halleluiah. Na ki-ap lai mah hiam, na ki-ap-ap lai hiam? Nidangin ah Topa nong tua ci, nong tua ci ding ciam mate, ki-ap, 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 ki-ap in. Tua pen tun i ki-ap lai hiam? Citak ciang tua i dinmun na gen kammal bel hong kilaih ven ci ne. Thu dangah leitung bei dongah na ki-ap tohtoh ding thu bei ngei lo ding hi. Amen. Tua panin ah Pasian mizatte ci ni pawlkhat i ahi zongin ah, ahih kei leh i thu khat, la khat, Pasian thu tawh kigente, nidang bangin na ngai nuam nawn kei hiam maw? I kisit ding kisam hi. Tua panin ah, den khawng ciang zong Topa in ah althau khawng hong sapsak na mel kigen thei lo maw? Tua khawng ciangah zong ki-ap-ap nuam nawn lo na hiam? Ciang khawng kisit ding e. Mate, khatvei haivai kisa e maw? Kei paipai khin deling. Hia pa zong i pawlpi tan a gengen takte a piang pha lo hi. Khawng peuh na cih khak uh leh kisit ding e. Amen. Takpi hi, i kisit ngiungeu ding kisam hi. Tua hi in ah, kei Topa tung ka ki-ap hiam? Cih nopna ah, Pasian mi khat tungah althau khawng a ki-ap cih tak ciang a mi tungah hi lo a, tua Pasian ompih in Pasian i vangnuai ah ki-ap hiam? Halleluiah. Mihing mai-ah khat mahmah zong a ki-ap tak om lo hiam? Ahi zongin Pasian hangin ah a ki-apte i hih nadingin Pasian tungah i ki-ap pen ding kiphawksak nuam hi hang. A banah Pasian thu ka dong hiam? Thu khat peuhpeuh Pasian thu i dong hiam mate? Thu peuhpeuh mah hi. Khua lo, na nu dong phot dih ni, na pa dong phot dih ni, kici thei in mate. A taktak pen Pasian i dot masak ding hi. Halleluiah. Limtaka thu ngen nei nak le innkuan sung thu ahi zong vai khat thu khat peuh pen Pasian hong gen lo peuhmah om lo hi. A piang ding thu khat ahi zong nang i innkuan sung ahi zong khat peuhpeuh pen hong gen lo peuhmah om lo. Nang tua zata na hih ciang bang ci innkuante kiang gen. Tua ciangah Pasian zia ahih ciangah amau hong san kul hi ta hi ve. Halleluiah. Tua pan nasep na bawl ding khat zong Pasian gen to in kikuppih in. Pasian pen a pau thei Pasian le a nungta Pasian i ci ve leh. Mate. Tua ahih man hong hopihpih nuam Pasian i ngiat ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. He i gensa mah bang Pasian hong hopih lo, i tal khawng hopih lo, i nak khawng hopih lo, i bil khawng hopih lo. I lungsim sungah i kha dinmun, tua spirit omna munah hong hopih lian ahi ve Pasian in. Halleluiah. Eite tawh thuk penpen ah hong kizom, a thuk pen dinmun tawh hong kizom nuam i Pa hi in. Tua pen lungsim le pumpi daitakah i om hun, misi bangah i ihmut hun laitakin Pasian in ei pen tawlnga ta i ciah thu hong gen thei in, tua sungah na mang sung pan maw khat ah hong hopih ahi ve Pasian in. Amen. Hei, tua i ciah Pasian thu i dotna ka le hong hopih, hong dawng kik Pasian ahihna pen. Tuni in ah ken ka hopih takpi mah hiam, bangteng peuh palkhial ka hiam, bangteng peuh hihkhial ka hiam, ahih kei leh ka dot mah hi ven, ka man loh bang khawng om hiam cih khawng zong maw taw i kingaihsut ding kiphawksak nuam hi hang. A banah sum le pai-ah na citak hiam, leiba ka loh hiam? Thupi mahmah hi ve tua, ute naute. Sum le pai lam khawngah i cihtak ding kisam hi. Sum le pai pen mi kim in kideih hi lo. A deih lo om lo. Ahi zongah kicitak lo ziauziau thei ahi ve. Tua ahih manin ah nang bang dinmun a om kisai lo. A sang pen kumpi a na om zong na cihtak kei leh mi nong zahtak lo ding. Tua ahih manin ah kha sungah kisittelna sungah i sum le pai lam i cihtak ngiat ding kisam hi. Zani in ah ken kuan vua mun khat a KFC lei in ah, tua leh ka tat ding tak ciangah amount hong bang khat pen hong lak pen 16 bek na hi e. 106 hi, 106 ding hi in ah, 16 hong piasak ahi ve. Tua pen eng thei kei, halleluiah ci-in tai leng zong a senpi dan hi in ah. Ahi zongah ken ka receive kei tiktak ciang 16 bek na hi e maw. Tua hi ciang ka lungnuam vet lo, pai kik hi. Na sum khial hi teh. Amah kawngtapa zong kei hong thusim nawn lo e, van lei kei ni ciang amah hici kei amau van zuak aksa kang tawh bang tua hici kei uh ei ciang mate. Tua hi ciangah gen kik hi. Bangbang hi leh hih sum vai tawh kisai kei ut lo, khial nuam keng in ah hih kik o ci-in ka kat khat vei tatsak kik kai ve. Halleluiah. Cihnopna citak luang ci-a kong pulakna hi loin a man lo khat ah ut lo kai ve. Amen. Tua mah bangin ah leibat loh ding cih khawng, guai ute naute, leiba ngei lo kuamah om kei ni. Kei zong nak leibat ngei lua ing. Ahi zong ka loh zawh hun dingah a loh kai ve. Amen. Khavai mahmah i maw. In tua hi ciang i tua leibat pen pawlkhat ten ah loh zo ding napi loh uh lo e maw. Tua bang a koih toto, koih toto leh pen bang hiam cih leh i lungsim sungah amah a man lo khat om ta hi ciang tua a man lo in hong zui thei ve maw. Tua ahih man ute naute, hih bang dinmun ah i om loh nadingin ah limtakin i biak Pasian pen a nungta hi in, leiba lo a kinungta thei hi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua hi ciangah hong kigen pahpah nong leng kiphat bel hi lo in ah. Ahi hang khat Topa tung ka thunget pen leiba lo a nungta ding ka thungetna hi. Tua hi ciangah tua hi tak bel bangmah a cing luam lo in sap khawng ahi liamliam, ahi liamliam na teng hi in, ahi hang lei ken pek khat zong ba lo. Halleluiah. Leibat cih bang om lo. Inn bel amah payment tawh pai in tuate pen leibat a kisim lo ci ding maw. Tua pen payment ci ni. Tuate a pai hi in ah. Ahi zongah ei pawlkhat pen bang hiam cih leh kidawm deih khol lo in online lut vanglak leng lut suak in mate. I ban khat teng tawh lut suak mawk i siangah tua dan om thei. Tua pana pasalte zong kihau nuam mahmah in ah, nunglam teng bangah pen amah i kibung khial dektak hi ve maw. Tua hi ciangah hauh pakpak nopna, hih pakpak nopna tam lua leh pen leibat in hong zui ziau ahi ve. Hong zui ziau hi. Tua ahih man ute naute, i kisit tiltel ding tua thupi hi. Mate, kei koite bangci, koite bangci, kei khawl ding nusia ding e. Halleluiah. Nusia ngam ding, Pasian vai lo leh koih ngam ding. Tua hi leh Pasian in ah kisitna sungah tawntung lampi a paite i gamtat ziate hi ding hi hang cih gen nuam hi hang. A banah midangte mawhna ka maisak hiam? I simkhawm dia, khat, nih, thum. Midangte mawhna ka maisak hiam? Hi takpi ei thupi pekmah, kisitna tawh kisai mawhna maisak lohna pekmah pen kisuakta lo hi. Amah Topa in ah midangte mawhna na maisak mah buan bangci, ei mawhna zong hong maisak ding hi pan ahi ve. Tua hi ciangah Pasian i zia hi in ah, hehpihna hun bel hi peuhmah in maw. Hehpihna pen amah Kha Siangtho leitung a om khiukheu lai ahih ciang hehpihna hun a bei lo hi. Ahi zongin ah tua hehpihna khempeuh, na khempeuh hih dingin ah license lakna dan a kizang thei lo hi. In gupkhiatna ngah nading in ah hehpihna, mihing thalawhna pha lo hehpihna hi. Ahi zongin ah gamtat luhek le bang ahi a, thupha bawlna tawh kisai-in Pasian in tua tungtawn thupha hong pia veve hi. Tua dan mah in ah mawhmaisak lohna tawh kisai-in ah i tuah i van pen gik lua mahmah hi lo maw? Gik lua mahmah hi. Tua hi ciang kisit ding, ken kua mawhmaisakna pia zo nai lo. Tuni-in kisit ding ute naute. Kua om thei, kua om kha, unau sung zong hi thei maw? Laizom khawng zong hi thei hi. I u khawng i nau khawng peuh na hi ziau thei. Cih dan hi in ah, mawhmaisakna ka piak pen a nop mahmah khat hong gen ning in. Ka sanggampa hong nusia kei in a gen gawp cih dan in ngaihsun kei un la. In aman pen ka neih zah teng uh a vek a zuak mawk ahih ciang a, tua tak zuak leng bel teng 7000 EECC a kikhawng ding dinmun khat nei ka hi ve vua. Zong hong kidawp phial khat maw. Tua hi in ah, tua khempeuh pei mang ahih ciang a, Lungdam khol lo kai ve maw kei zong. Ina paten pen amah ei le kesi ci di ei muai pen. Ong khuai sa dana koi ei cianga. In a hiang ngaihsunsun ina amah hi khin in. Ken maisak kei lenga bang hi mawk ding mate. Tua man kei Pasian nasem hi lai. A piangthak pa hin maisak lo cih pen bang hi mawk ding hiam? Mate ngaihsun in ka sanggamte bang hawm thawh lua tawng ve, tawng ve ci mawk. I tawh thanga sum kileh kik ding maw cihna lem lo ai cia Topa kiangah apin bang hia ka lungsim zang mahmah le lai ve. Halleluiah. Eng vet lo pek khat zong eng lo kai ve. Tua hi na ute naute. Tuni na mawh i maisak ding tam mahmah ding hi. Den ciangin ah i gensuk ding om lai inteh. Thuman in ka gamta hiam? Ci ngaihsun ding hi. I gamtatna zong kithuman lo ziauziau thei e maw? Kong gen thei zel mah ba kei ka pianthak ma a thuman lo lo lel kai ve. A hiang mi la khem lo lo ci dana mate hi uh yau khata a kilang khol lo khata om lele maw? Kuaman lang thei lo lele biakinn sung i tu thanga mah i thuman lo lam. I kei thuman kei cia kigen sam lo ei cia mate. In tua hi na nasepna khawngah zong thuman khol lo. In ei a dinmunte a manlak nadinga cihdan vive kisem hi lele. In puteng muh ma a cihdan hin gamta luek khong kithuman lo. Tua pana palikte khong om kei peuh le stop sign khong khawl kul lopi ci khong e maw? No bel tua ci ding hiam bel thei lo ina. Kei ka pianthak ma khong ama khawl lo le leng sok lele maw, ama palik la om tuan lo ahi cianga. In om le bel a tuak ngelngel ding kai ve maw? In tua hin ahi zongin ah pianthakna ka ngah khit tak ciangin thuman lo cih pen deih nawn het lo hi ngei. Halleluiah. Halleluiah. Thuman lo i deih le bel a piang lo ahi ve. A piang lo. A hiang man selsal ding hi na mate. Bang ahi a hi selsal ding khat zong pau bang lo ding a ci hi lo ka hi. I hih theihna bangbangah i thuman ding. I bang ahi a i theih le zong thei, i theih kei le zong thei lo ci ve nin mate. Tihta lulu ma, tihta lulu ci dana mate i om tak cia senpi lo ahi ve. Amen. Tua ahih manin ah ute naute Pasian tungah kei ka thuman hiam? In tua i cinah kisit ding kisamsa ing. A tawpna ah tampi gual leng bel a bei a bei thei lo ve maw? In tua sung lak pana 20 val bang ka golh pana kong tenkhiat, mim ci ten dana kong tenkhiat hi ei. In tua hinah thu ka mang hiam? Hi mawk ei. Halleluiah. Thu ka mang hiam hi gemgam mawk inah. Tua hin thuman pen a bai het lo khat le mang khin leng tua i hamphatna pen nasia mahmah hi ve mate. A diakin Pasian thu ka mang hiam? Nambat khat hi masa dinga i nu i pate ahi zonginah, tua paninah i makaite thu ahi zonginah i mang hiam? Cih pen i ngaihsut ding, kisit ding kisamsa ing. Tua hinah tua tawh kizui inah a thumna en suk ni mate. Midangte sitna ahih kei leh midangte i sit khawng om kha hiam cih khawng maw? A vekin bel dawk zo kei ven maw, ahi zonginah midangte sitna Job nuntakna en ninah, Job nuntakna tungtawnin maw? In tua hinah Job i nuntakna ah a tunga pen i mu thei a i simkhawm dia, a tung hi, bang ahi a highlight ka piak pen maw? Pasian in a nasep a khel loh mah bangin Satan in zong hi khel lo hi, a kiphiat khamkhante maw? In, amen. Pasian in tu dong a nasep khel vet lo. A khel hi a kici om le bel tua bel a man lo hi pah ding mate. Aina, Satan in a khel hi a leh khel lo e. Mi khem ding, mi that ding, mi bawlsia ding, Satan in khel dik lo. A hiang a nasep pen amah khawl lo kici in, Pasian pen a khawl lo ding. A hiang Satan pen ni tawp ni tak cianga khawl ding, tang thei nawn lo dia kikoih ding kici hi. Tua hinah ute naute tunin i ngaihsut dingah hih thu tawh kisai inah i et diak ding midangte i sitna le thukenna a thuak diak pen Lai Siangtho sung i et tak ciangin Job kimu thei hi. Tua hinah Job pen amah mihoih mahmah khat hinah, Satan inah leitung kiu li ah mate vak kawikawi inah mi a zon tak cia Job mu in Pasian mai-ah va tai to veve maw? A va tai tak ciangah Pasian inah hauhna na piak man hi, Satan inah cin. Pia nawn kei lecin nak ngih nawn kenteh ci ahi ve. Tua hileh a ze-et dinga Satan phal hi Pasian in. Tua hinah Job pen bangzah ta ze-etna tuak kha hiam cih leh, ei, ka nungah gol peuhmah tai mate. In Satan inah ze-et, Pasian in zong tua pan kua om lai hiam cih leh Pasalte? A zi. A lawmte thum in maw. Job pen baih het lo de mate. Kiziah ziahziah i mawk in. A gei a hi guai hi taka a eng pen i sim de maw. Khat nih thum. Tua ciangin a zi in, na upna khianton lo ding na hi hiam? Na Pasian samsia inla sisuk mai in, a ci hi. Ahi hangin amah in a zi kiangah, numei haite kampau bangin na pau hi. Pasian tung panin a hoih sang i hih ciangin siatna zong sang lo ding i hi hiam, a ci hi. Hih thu khempeuh ah a kampau nangawnin Job khial lo hi. Amen. Job pen a tate sihna ahi zongin, tua teng panin a neihsa lamsa teng bei in ah, a ci a na cih ciang bek hi lo ahi ve. Meima khong vei mate. Tua panin ah gawm a vun le a guh bek a awk kingkiang a om. Tua hun laitak bel gen ding nop ngel ve mate, ko suk leng nop ngel ve nang cihna na. A lawmten zong va ci ngekngek, va ci ngekngek hi. Ahi zongin ah hih munah a zi i thugenna, Job i dawnna thupi sa ing. In, i simtak ciangin numei haite bangin kampau, numei haite kampau bangin na pau hi ci hi ei maw. Tua pen a zi pen direct a kawk lo. Gentehna kei zi cin a min nong lo mai ning in ah, Dawlun, sen ning in, Dawlun na khaisam ci ci mawk leng bel senpi lo dan ahi ve maw. Senpi lo dan ahi ve. Ahi hang hih Job in pen bang ci hiam cih leh, numei haite bangin na pau hi, ci kiukiau se ahi ve. Tua hi ciangah mi mawh, Pasian a mawhsak bek hi lo, mawhsak lo bek hi lo in ah, a zi nangawn zong mawhsak lo. Halleluiah. Halleluiah. He midangte thu a khen het lo ahi ve Job in. Hih tungah, hih munah i et tak ciangin ah. Tua hi ciangin ah, a hehhuai dan maten, na upna khiam inla, na Pasian samsia inla, sisuk o ci khe mawk tua bel, tua hamsiatna lak pana bel, a full pen khawng hi kha ding hi. Na mahmah ding hi. Kei bang zong bel ka lung sau lo khol lo e maw. Ong muang tek lel ing kei zong i lawm teng zong mate. I lung kisau khol lo hi e. Kiheh bakbak thei e maw. Ahi zongin ah hih Job in a zi i cih pen tua bangin a lawh theih mah bangin ah, tuni-in ah ute naute, nang tungah thu hong khen ahih kei leh hong bawlsia ahi zong, hong gensia ahi zongin ah, tuate om peuhmah leh Job bangin a dawng kik thei dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tawmvei bek a thuak hi lo hi a man. Sawtpi tak thuak to in ah. Ahi zongin ah a tawpna ah cih pen thupi hi. Amen. A tawpna ah a hauhna, a neihsa, a lamsa khempeuh a zah nih a a loh, a pia kik i Topa hi hi. Halleluiah. Halleluiah. Supna, baina, hamsatna, buaina i neih pawlkhat pen Pasian i hong phal mate, pawlkhat om ding a, tuate ngaihsun, ngaihsun to lecin na supna, na baina, na maizumnate pen Pasian in khat, mun khat teitei panin ah hong loh kik ding hi. Halleluiah. A kisit mi siset na hih leh cihna maw. Tua panin ah hih amah pen bangzah ta hau hiam cih leh, tutal 34,000 ci liang ve aw maw. Kala-o 6,000 ci amah, tuate pen a khep a khep a ngah to, ngah to in ah, a diakin ah tapa sagih le tanu thum nei in leitung bup ah maw, tua hun laitakin Job i tanute kan a melhoih om lo hi ci zen ahi ve. Halleluiah. Pasian in ah thupha nak piak lua, nak piak lua mate. In, hih thu pen i etsuk tak ciangin ah, Job tangthu khong i etsuk tak ciang midangte thukhenna hi a, mate, koici bang, koici bang hi ding hiam? Lai Siangtho sung a helhuai takpi hiam, Pasian zong a bangci Pasian hi peuhmah hiam? A ci zong pawlkhat om kha ding hi. Ahi zong Job tangthu i deihna Lai Siangtho siamten a genna ah, Job i cih pen Pasian a it mahmah, mihoih mahmah khat hi a. Ahi zongin Pasian in ah ama tungah ze-etna phal in ah a tun tak ciangin, si dektak mang dektak mate, a guh le a vun bek om laitakin ah zong Pasian samsia lo, Pasian nial lo in ah, a tawpna ah gualzawhna ngah to a, hih a om pen a nungta Pasian om taktak hi ci a theih nading hi ci hi. Halleluiah. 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 He, nang ahi zong, i pawlpi ahi zong, koikoi ahi zong in ah, thu tuamtuam la tuamtuam hong pai, hong pai kha ding hi. Leitung hi khawl lo ding hi. Thu a khawl leh ei om nawn lo hi ve. Amen. ZLCC thu a khawl leh ZLCC a bei hi ta ding hi. Ahi zong hong kigen lai teng pen a nungta lai cihna hi. Halleluiah. Halleluiah. Thusia zong om ve, thuhoih zong om ve. Mate, thupeu len zong om kha ve. Ahi zongin ah tua khempeuh pen, aw, hong ki-et tak ciangin ah, aw, a nungta Pasian om taktak hi cih hih pawlpi tungah kilang ei, min ci thei ding hi. Halleluiah. Khutbetna tawh kipsak ziahziah ni ne. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Tua hi in ah, thukhen tawh kisai bel Jesu in ah mi tampi khuanpiuh khol kei maw, mi le mi khawng va kikhen zanzan ding cih khawng khuanpiuh het lo hi. Bang hiam cih leh Mate a lian 7na sungah, thukhen nuam hong om langlang ci in ah, hong bang khat tak ciangah Jesu in bang ci hiam cih leh, mite mit sungah ninthem lakkhiatsak nuamin nang sungah singluam ci pah gemgam hi ve maw. Tua zong bel a na siam mate. In tua ahih ciangah mi khawng va mawhsak ziau, va hih ziauziau ding cih pen, Topa phalna hi lo hi cih thu, tua gen nuam hi hang. Next slide, please. In Jesu in ah thu a khen het lohna khat en ding hi hang. Johan a lian 2na bel hi kei khan te maw, a lian 8na hi in te. A lian 8:2 panin ah 11na hi ding hi. In pasal tawh a mawh laitak numei khat pen, siampite le Farisaite in ah Jesu kiang va paipih citciat se uh e maw. Tua hi in ah amah Jesu a mawhsak nadinga Jesu i kam pan that mah vo, denglum vo ci a deihna ahi ve. Ahi zonga Jesu khephung a tun tak ciangin ah bang ci hiam cih leh Jesu in tua Lai Siangtho sung i simsuk tak ciangin ah lei-ah mate a khut tawh gelh hi ci ve maw. Mite na ci teitei, hih nu pen koi cih ding, koi cih ding cih, amah taya si zin leh bang hia thu sit hen la, thu khen leh mawhsakna pia leh a deih lua hi in ah. Ahi zongin Jesu in ah tua gelh kik tei, khatvei gelh kik teitei in ah. Tua khit tak ciang mite in ah tua mun hong en uh. Hong et tak cianga bang ci, Jesu in ah, mawh a kisa lo penpen deng sin vua le ci tai ve maw. Deng un, denglum kipan dih un ci in ah. Tua hi in ah, tua sungah thukham khempeuh a kicing ci in ah Lai Siangtho siamten gen maw. In, tua hi in ah, tua a muh tak ciang vua amau khat khat a pialkhia uh e. A gol pen pan a pialkhia, pialkhia, a neu pen dongah maw taw, a kum mawi pen dongah pialkhia uh hi. Thu kuaman khen ngam lo. Tua khit tak ciangin ah Jesu in bang ci hiam cih leh numei kiangah, numei aw, nang kua thu nong khen, tua kua in ah nang thu hong khen hiam, kua nong mawhsak hiam a cih tak ciang kuamah om nawn lo. Ahih manin kuaman thu hong khen lo hi, kuaman hong mawhsak lo hi ci hi. Tua khit tak ciang Jesu in zong bang ci hiam cih leh, ken zong nang thu kong khen kei hi ci hi. Halleluiah. Halleluiah. Ciah inla mawhna bawl nawn kei in. Amen. A khupna pen, conclusion pen hoih mahmah maw. Mawhna bawl nawn kei in. Bawl kik leh bang ci tam cih bel mi khon om ding hi. Ahi hang mawhna bawl nawn kei in ci tai ve mate. Tua ahih manin ah Jesu khephung a tung a mawh, pasal tawh a mawh a i phial zongin ah tua nu pen hong kisik a, hong mawh nawn lo ding dinmun ahih nak leh Topa in ah maisak ahih lam tun kipulak nuam hi hang. Halleluiah. Halleluiah. I pianthak khit tak teh kimawh thei lo ci bang hi lo hi. Kimawh thei ahih manin ah kisik kik ding hong sam den i Topa hi hi. Amen. Tua bangin i pulak tak ciang Topa in hong siansuah in i sung panin ah amah in ah hoihnate pulak pusuaksak nuam ahih manin, ei tung panin ah thuhoih thumanphate pusuaksak nuam, nang i khang panin ah mihoih mimanphate pusuaksak nuam, hong zang nuam ahih manin ah kisik un hong cici hi vaw. Halleluiah. Tua ahih manin hih nu, hih meinu pen a den dophuai lua hi. Den dophuai lua peuhmah. Ahi zongin Jesu in na denglumsak het lo in ah a mawhna na maisak hi. Halleluiah. Tua ahih manin tuni in ah Jesu kiang i tun nak leh i mawhna mai hi cih thuken, ama thuken lohna khat. Ci ni in ah, next slide ah pen, thusit in thu dot teltalna khat mate. Hih Jesu in Peter kiang, ka tuute na kem in ci-in ah thumvei mate a dotna, ahih kei leh sitna. Tua mun hi in ah hih tengah i ka lungsim hong lawng kha lo mahmah ahih manin hih tengah a manin hong koih mai ing in ah. Peter pen amau Topa Jesu sihna pan a thawhkik tak ciangin, a kilahna ding mun hi in ah hih mun pen Galilee, hih tengah ka man a tuangsak nuam bel hi lo in maw. A hiang tui ka zaihna a kei pah sese ka hih ciang tua hi a guai tel siam maw. In a hiang a tui dang la om se lo ahih ciang maw. In tua ahih ciangah bangbang hi leh kisuang pipi a ka koih hi in ah ngetsak mai vo. Tua hi in ah hih Galilee tuipi hi a hih pen maw. In tua khit tak ciang hih tengah hih Hih munah pen bang hiam cih leh a lai kitel ken ah, "This is the holy ground," ci maw. Hih pen, hih mun pen siangtho mun hi ci. Bang hiam cih leh Jesu sihna pan a thawhkik a kilahna mun, hih tengah a dinna ding, a dinna mun hi. Hih teng mun pen ki-footstep thei lo, kisik thei lo. I kineh bel kineh thei maw, ki-um in ah, a gal hih ciang khawng ah kineh thei in ah, limtak a ki-um hi. Tua khit tak ciang hih pen biakinn hi in ah, hih tawh kizom in ah biakinn neu khat na bawl uh a, a suang pen amah, hih tengah bel bang om maw, hih suang kizom suak in ah hih tengah Jesu i dinna cin phawkna in ah kibawl in ah, hih mun pan in ah Jesu in Peter a sap ngeungeuna pen nakpi tak a Topa in ah hih mun pan a lawnna ngah hi. Halleluiah. Ka vekvua pen a pai ko 20 kimte pen a vekvua ka khitui luang in, ki bang a ia ka omna ciat vua om hi mai. Ia pai, hih lam a pai nuamte pai, hih lam pai nuamte pai, thu ngen kawm, khitui luang kawm a. Bang hiam cih leh Peter pen disciple pan a apostle a suahna din mun lian ahi ve. Halleluiah. Nungzuipi a suahna din mun lian ahi ciah lungsim hong lawng lua mahmah, hong lawng lua mahmah in ah, hih mun ah maw taw, Topa in ah nungzuipite sagih in ah nga na beng kik ahih ciang a, Jesu va pai in ah, amau ngasa bengbeng, ngasa bengbeng in ah, sun thapai ngasa man lo uh hi. Ahi zong Jesu va kilang va pai in ah, bangci, na gunkuang taklam va na ngen uh pai un, ci-in sawl hi. Tua ciangin ah Topa nong sawl leh ci-in a pai uh, a taktak bel mang nuam pak lo in ah, Topa in, a pai uh tak ciang bangzah awk hiam cih leh, 153 awk hi ci. Halleluiah. Khat bek hi lo, 153 awk ci-in ah. 153 pen hi a theih huai bahututa mawkmawk ding khat in ah, a siamte in ah hong gen kik, ka lak kik hi in ah, Hebrew te i ngeina ah kicinna hi ci. Amen. He, kicinna. Tua teng pan sangkah khat i gualzawh ciang zong hih 153 mah amau a zawh tak ciangin buaih kipia pan uh hi ci maw. Tua hi in ah hih pen khiatna nei mahmah hi ci-in ah, tua kiphawksak nuam hi hang. Tua hi in ah hih tengah zong Jesu in ah Peter kiangah Jesu nungzui ding hi leh maw guai dotna om hi. Halleluiah. He, hih a tuucing bek hi kei in ah, kei bang evangelist a pai ding pen Topa dotna tampi tak om ei ve. Tua ciang khensat ding, khentel theih ding. Bang a ia, ei i utna bek hi lo a, Pasian hong sapna tel ngiat a maw taw, Jesu i dawn kik ngeungeu ding tunin kisamsa ing. Halleluiah. Hih pen mimal tawh kisai in ah gen nuam ing. Pasian in nang hong sam hi. Amen. Nang hong sam hi. Hong sam kikkik hi. Halleluiah. Hong sam lai hi. Amen. He, nang bang a ia, na khasiat bang suak lo kei ta ding, Pasian kei ngit lo maw ci ding, ahi zongin ah Peter in zong ci hi. Kong it lam Topa nang zong na thei hi, ci-in khasia ngeungau hi. Ahi zongin ah Jesu in ah amah a nungzui dingin ah a muanhuai taktak hiam ci-in ah a dotna din mun hi-in, hih Peter i maw taw amau i gamtat luhekna tungtawnin ah tuni in ah Pasian upna pen nakpi takah i khan ding le limtakah i kisittel theih dingin ah tua hong gen nuam ing. Tua hi-in ah, a tawpna ah i Lai Siangtho pai kik ni in. Pasian aw, kei hong en inla, ka lungsim hong thei in. Halleluiah. Kei hong sit inla, ka ngaihsutnate hong thei in. Kei sungah siat theihna om hiam ci zen hi ei mate. Hong sit inla, tawntung lampi ah kei hong kha in ci hi. Ute naute, tunin i thugente ngaihsun kikin, lungngai lehang Pasian mai-ah i kisit ding cih. Kei bel thusit hi het kengin ahi zongin Pasian mai-ah kisit ding tua kisam nuam hi hang. Tua hi-in ah leitungah zong a mawh a khialte zongin dan tuak dingte zong thu kisit a, kisitna pen mun khempeuh ah i zat kei a leh a piang lo hi. Sipuai na sepna ahi zong sum le pai lamah na sit kei leh pen, nut bangbang na hih leh pen, nang pen lam pialkhial ding hi teh, senpi lo ding hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah a mi kisit ding hi lo zaw hang a, nang le Pasian kilakah na kizopna koi bang na hiam? Kei koi teng munah awk lian ka hiam? Tua kong gen loh zong tampi tak om kha ding hi. In nang a dinmun pan zong kitangsam na sak lah, kei tua tengah awk lian ing ei, kei tua awk lian ing ei, na cih om kha ding hi. Tua ahih manin ah ute naute, Topa in ah hong it in ah, hong sam in ah, hong siansuah nuam ngiat i Topa ahi hi. Halleluiah. He, nang pen thupha hong pia nuam mahmah ahih manin, ei Zomite pen hong lamsangin thupha hong pia in ah, gualzawhna tampi hong musak nuam ahih manin, Thudang dangte khawng inah hong mengcip ding hong deih lo Pasian ahi hi. Tuni inah za ding hi hang, Topa inah hih bang thu tak ciang inah, kei zong thudang ka gennop a zolzaw, a mapzaw ka gennop om hi. Ahi zong Pasian kisit un cih hi hong ahih manin tuni inah itna takpi tawh kong zawn a, kong gen a, halleluiah. Pasian mai-ah ki-ap ngiat ding kong zawn hi. Amen. I vekpi inah dingto ni inah Pasian mai-ah a ta thei zahzah ki-ap ding hi hang. Tua hi inah, a senpite mah tawh pai ding, ahi hang a pai zo lo i om leh nau tawh ei zongin a senpi lo om leh phamawh kei. Inah a lem thei teng Pasian mai-ah ki-ap inah tuni i zak thu le la tungtawnin Topa tung ki-ap in na khahkhiat ding, na lak ding, na piak ding. Ahi zong inah tuate Topa mai-ah kun inah thu ngen inah ki-apna nei ni cih tua hong zawn nuam ing. Tuang Boih inah keyboard hehpihna tawh hong ho inla maw. Topa inah tuni pen nam nih nam thum bangin sem inteh maw, nam nih nam thum bangin sem inteh. Tua hi inah hong ki-ap phei unla, kuamah lauhuai kei, kuamah bang ahi a, tungah kinga kei ni, hong pai phei unla, a ta thei zahzah Topa mai-ah ki-ap ding hong zawn ing. Ki-apna pen din nop le ding, tut nop le tu, khuk din nop le khuk din. Nang i suahtak bangbangin Topa mai-ah ki-ap ding hong zawn ing. Naupang no khat i hih laitak inah Topa inah ama sungah hong pantah inah thu le la tampi tak hong theisakin tuni inah aman a khum ahi zongin, a kha ahi zongin a ciam zo dingin nang le kei hong muang ta hi. Ute naute, tuni inah mihing khat le khat a kikawk ding hi leng kawk bang vive hi ding ahi zongin, a mawh pen nu Jesu khephung mai a tun tak ciang inah thu khen het lo, thu sit nawn lo inah a maisak kilkel i Topa Jesu ahi hi. Tuni na zawh loh bang om hiam, ken hong theihpih lo hi ing. Mimal lungsim khensatna pen eima khensatna tungah kinga linlian ahih man inah tuni-in na a sem Pasian tu dong khawl lo hi. Dawimangpa zong khawl lo, i lam tel in. Tua ahih man inah Efesa sungah a gen mah bang inah dawimangpa hun pia kei un a cih mah bangin siatna pek mah hun pia lo ding hi hang. Topa mai-ah kiko khawmin i vekpi inah ek i ap teng ei zongin, a nunga teng ei zong thu ngen khawm ding inah i awte sangkhai inah thu ngen khawm ding kizawn hi hang. Halleluiah. Topa, nang tungah hong ki-ap ung. Topa Pasian, nang tungah hong ki-ap ung. Ka zawh loh penpen mah uh nangman Topa hong zosak ta in. Kei Topa Pasian a kicing lo pen mah zong kicingsak in, hong sitto in, ka mawh ka khelhnate hong maisak in thupha hong pia Topa, na tungah lungdam kong ko. Nangmah na lian, nangmah na hoih hi Topa Pasian. Oh, nangmah na hoih, nangmah na lian hi Topa. Oh, nangman Topa mi melkim lungsim hong lawng inla, Pa Pasian aw, tuni inah Pasian ka thusim hak loh mawkmawkna uh, nang Pa Pasian aw, hong beel inah kong kikoko ding kim lai hong kong koh khak lohnate uh, nang hong mangngilh bawl in Topa Pasian aw, thu khong kong dot lohnate uh hong maisak in Topa Pasian. Tuni inah thupha ngah dingte hi ung Topa Pasian. Tua bangte tawh kilawm kei ung Topa, nangman hong puah in. Oh, nangman Topa Pasian tuni inah mawhmaisakna khah zo nai lo na tate om leh nangman Topa khahkhiasak o, Topa Pasian khahkhiasak o. Kha sung pan inah Topa Pasian aw, nangman Topa suaktasak in. Taksa damsak in Topa Pasian aw, a pumpite uh cidamsak ta in. Tuni in nangmah kiang pan hong pai Topa, halleluiah, nangmah hopihna a za thei nai lo mite tungah zong zasak ngiat ta in Topa Pasian aw, nangmah, oh, kote tawntung lam piangkhia ding na hihnate, nong gupkhiatna a tel nai lo mite Topa Pasian a hawmkhia ding ka hihnate uh nangman hong telsak ta in Topa, thupha hong pia in, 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 nangman hong ompih ngiat ta in Topa. Oh, ri la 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 la, nangman Topa thupha hong pia in, thupha hong pia in. Halleluiah, Topa Pasian thadah theihna khempeuhte zong, oh, Jesu min tawh ka nial ngiat uh hi. Oh, nangman Topa Pasian aw, tuni inah Pasian le ko kilakang pulaksak thei lo hong khak khempeuhte Jesu min tawh kong hemkhia hi. Kong hemkhia hi, kong hemkhia hi, kong hemkhia hi. Kong hemkhia hi Topa, nangman hong huh in tuni in ah, hong dal khempeuhte ka hemkhia. Huih lakah thuneite ka hemkhia hi Topa Pasian. Nangman Topa Pasian aw, ka thungetnate hong dawng inla tuni in ah kisikkikna tawh nangmah kiangah hong pai mite, nangman Topa aw na nusia ngei kei hi. Topa Pasian, nangman Topa aw, a kisik mite, na mai-ah khitui luangin a om mite na nusia ngei kei hi Topa Pasian. A lamdangin nangman Topa thupha hong pia in. Job bangin Pa Pasian gente khesaknate uh nangman Topa aw tuni in ah hong pua hong zun inla nangman Topa Pasian aw, a zah nih thuphate zong Jesu min tawh ka la ngiat uh hi. Jesu min tawh ka la ngiat uh hi. Oh, ri la la la. Oh, na hoih hi Topa kei tung na hoih hi. Na hehpihna kei a ding kicing hi. Lungdamna khitui ten cin zo kei, ka kammal ten zong cin zo kei, ka kha tawh lungdam lasan kong phat hi. Khutte lamto in nang kong bia ding hi. Ka hun khempeuh na khut sung om cih thei. Esther, ka tawntung Esther nang sak khawm maw. Na ngai tung na hoih hi, na hoih hi Topa. Na hoih hi Topa kei tung na hoih hi. Na hehpihna kei a ding kicing hi. Lungdamna khitui ten cin zo kei, ka kammal ten zong cin zo kei, ka kha tawh lungdam lasan kong phat hi. Khutte lamto in nang kong bia ding hi. Ka hun khempeuh na khut sung om cih thei ing, a tawntung in na kei tung na hoih hi. Zingsang, zingsang. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Zingsang nitak khuavak pha. A kiap teng thu ngen ding hiam? Ute naute, tuni in ah minit 10, minit 20 sungin ah Pasian lawnna ngah ding hi teh. Tuni in kum sawtpi na puakpuak van kipte Topa in hong zangsak ta ding hi. Topa in hong zangsak ta ding hi. Kum sawtpi natna na puakte Topa in hong damsak ding hi. Halleluiah, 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 halleluiah. Topa in lawnna na ngah ding a, nangmah tungah Topa hehpihna kicinna le na gualzawh ni hi ngiat ding hi. Thungetsak ding hong pai ding hi. Siate ahi zongin, kei ka hi zong thungetsakna hong pai ding hi ung. Topa in hong lawn ding hi. Topa Pasian, natna tawh kisai lawlaw se, natna tawh kisai na khut hong lam pak sin vua le. Cinatna tawh kisai natna na dam ding. Thungetsak masa ding aw. Cina, cina maw. Ok. La na sa soksok aw. Oh. Nang na bang teng na hi. Jesu min tawh, Jesu min tawh pusuak khia. Natna satnate pusuak khia, pusuak khia, pusuak khia. Pusuak khia, pusuak khia. Ding le lo, ding le lo, bangmah ci kei ni ci. Ding, ding to, ding to. Jesu min tawh natna satnate pusuak ta hen. Natna satnate pusuak ta hen, pusuak ta hen, pusuak ta hen, pusuak ta hen. Topa Pasian, nangman Topa hih natna satnate, nangman Topa damna lawlna piaksak ta. Jesu min tawh siansuan thupha ka pia hi. Jesu min tawh, Jesu min tawh, Jesu min tawh. Topa, nangman Topa na tate thupha pia in ompih ngiat ta in. Oh, na ki-apna Topa in hong dawng ta hen. Na ki-apna Topa. Oh, Topa in hong lawn ta hen. Na ki-apna Topa in hong ngahsak ta hen. Na ki-apna Topa in hong pia ta hen, hong ngahsak ta hen. Oh, na lungsim mah bangin ah Topa in gualzawhna hong pia ta hen. Oh, cidamna, nuamna, khansauna tungah tung ta hen. Jesu min tawh kong pia hi. Jesu min tawh damna ngansuak ta in. Topa, tuni in ah na tanu tungah damna lawlna om ta hen. Tuni in Topa Pasian nangman Topa a pulak khempeuh na pia in. Jesu min tawh thupha ka pia hi. Khanlawhna tung ta hen. Amen. Halleluiah, halleluiah. Shakara baba, hala baba. Topa Pasian na tanu tungah zong, Topa, let go. Let go in the name of Jesus. Topa Pasian, nangman Topa hahkhiasak inla, lawng inla na tanu tungah nangman Topa thupha pia in. Oh, nangmah i pilna, nangmah theihnate, nangmah pulaksakte, Topa a ngah thei ding thupha hong pia ta in. Jesu min tawh thupha ka pia hi. Na tanu tungah damna lawlna om ta in, na pulak khempeuh Topa in hong pia ta hen. Jesu min tawh thupha ka pia hi. Jesu min tawh thupha ka pia hi. Damna ngansuahtakna ngah in. Oh, ribi di shi di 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 di. Na hehpihna suan nangman Topa khang liansak ngiat ta in. Na tanu suan nangman Topa damna lo la pia in. Halleluiah. Halleluiah. Amen. Nangman Topa lawng in, na tanu zong lawng in. Ompih ngiat ta, nangman Topa thakin lawng in, na damna suahtakna pia ta in. Tunin Topa Pasian nangman Topa damna suahtakna pia in, nangman Topa na tapa, na tanute suan nangman Topa na hoihna kidim ta hen. Jesu min in thu ka pia hi, Jesu min in thu ka pia hi, nangman Topa nupa piaksak ta in. Oh, nangman Topa hong lawnsak in Topa. Oh, na tanu tua zong nangman Topa hong luahsak ta in. Halleluiah. Holy Spirit, come right now. Holy Spirit, Spirit right now. Halleluiah. Oh, shi da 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 la la. Oh, nangman Topa lawng in ompih ngiat ta in. Tuni-in ah Pa Pasian, letgu dingte letgu, a ngah dingte ngah ding thupha piaksak ta in. Jesu min in thu kong pia hi. Oh, nangman Topa lawng in la ompih ngiat ta in. Oh, Pa Pasian, nangman Topa na itna tawh angvan in. Topa Pasian, na tanu tungah na hoihnate kidim henla, na hoihna tawh nangman Topa angvan ngiat ta in. Hong ki-apnate pia in Topa Pasian. Topa, na tanu thupha pia in ompih in. Nangman gualzawhpih in Topa Pasian. A lamdangin nangman Topa thungetnate pia na hih manin ah, lungdam thu kong na piak to lai ding thuphate nangman Topa ngahsak ta in. Damna om ta in, suahtakna om ta hen. Na tanu tungah damna suahtakna om ta hen. Amen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Topa Pasian, na tanu lawng inla, nangma ompihnate ngahsak ta in. Jesu minin thupha ka pia hi. Jesu minin thupha ka pia hi. Receive in Jesus' name. Receive in Jesus' name. Receive in Jesus' name. Topa lawng na ngah ta in. Topa lawng na ngah ta in. Topa lawng na ngah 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 ta in. Topa lawng na ngah in. Topa lawng na ngah in. Topa lawng na ngah in. Topa na tapa lawng inla ompih ta in. Hehpihna tangsak ta in. Jesu min in. Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit, Jesu, Holy Spirit, Holy Spirit. Topa lawng khin na hih man lungdam thu kong ko hi. Oh, na tanu tungah nangman Topa na lawnnate ngah ta hen. Tuni-in ah Topa Pasian a kisitna, oh, nangman Topa a deih a sapte hong itnate pia inla, thupha tawh thuksak ta in. Jesu min suang thupha ka pia hi. Oh, Jesu min suang thupha ka pia hi. Nangman Topa Pasian a lungsim ngaihsutnate hong inla, thupha ka ta hi. Holy Spirit, Oh, nangman Topa lawng in ompih ta in. Oh, be healed in Jesus' name. Dam ta in, dam in, dam in. Topa na tapa lawng inla, nangma ompihna ngah ta in. Topa lawng inla, nangma ompihna ngah ta in. Zawmna kisakna khempeuh Topa na tuni-in ah hong dim kik ni ma. Amah Topa tawh hong pan kik ni. pawlpi tungah nangman Topa Pasian hong in a, a thu a vai a kihawk khempeuhte nangman Topa nangmah khit tungah tuisuah zo ta hi. Tuisuah zo ta hi. Topa nong zawhpih khin ta hi. Lungpatau kei in, lungpatau kei in. Amen. Amen. Hun manpha nisim nong musak nong zangsak hi. Silh le ten ding nong pia hi. Ka sabuai tung an nong lui hi. Ka sapna khempeuh nong cingsak hi. Topa hih zah kei nong it mawk hi. Kei in kua hi leltak ka hiam? Kumpi lianpen pa kei nong itna. Mitmuh thupha hang bek hi kei, na hoihna kiciangtan thei kei. Kam gen zawh lo tampi om lai hi. Na hoih hi, Topa kei tung na hoih hi. Na hehpihna kei a ding kicing hi. Lungdamna khitui ten cin zo kei, ka kammal ten zong cin zo kei. Ka kha tawh lungdam la san kong phat hi. Khutte lamto in nang kong bia ding hi. Ka hun khempeuh na khut sung om cih tel in, a tawntungin na kei hong naisak in, Topa, Topa aw. Hong naisak in, thupha Topa aw, na sihna singlamteh tawh hong kha in na kiangah, thupha Topa aw, naitakin na bangsi tawh. Na tokhum mai-ah, na tokhum mai-ah, tawlkhat sung peuhmah thu ngenin kong khukdin zo. Lawmta bang, lawmta bangin lungsim um khawm hi. Ka lung hong nuam mahmah khong, hong nuam mahmah khong. I vekpi in hong naisak in, khutte lamto ni. Hong naisak in. Halleluiah. Thupha Topa aw, na sihna singlamteh tawh. Amen. Hong kha in na kiangah, thupha Topa aw, naitakin na bangsi tawh. Na tokhum mai khat vei lut lai ding hi hang. Na tokhum, na lungtang pan a sak hi bangin kingaihsun in. Hih sungin nang Topa in nang hong siansuah to ding hi. Na lungsim sungah suah le khukdin suk inla, Topa mai-ah ki-ap lai in. Topa in nang hong lawn beh, hong lawn beh lai ding ahi ve. Halleluiah. Lawmta bangin lungsim kumkhawm in a, a lung hong nuam mahmah khawm. Hong naisak in, thupha Topa aw, na sihna singlamteh tawh. Hong kha in na kiangah, thupha Topa aw, naitakin na pa si. Na tokhum mai khat vei sa lai ni, guai ki-ap ziahziah lai ding hi hang. He dang ten thu ngen ni aw. A ki-ap teng thu ngen lai ding hi hang. Na pulak lai lo bang om hiam? Topa hong phawksak in ci-in. Ken na lungsim hong theihpih lo hi ing, ute naute. Nong ki-apna bulpi teng pulak lai in. Na mangngilh om hiam? Topa mai pulak in. Na thupha ngah nading hi. Na daupai nading hi. Topa na nang hong ompihna kilat nading hi. Oh, hong condemn ngei lo, hong nuainat ngei lo, oh, hong susip ngei lo, hong nencip ngei lo i Topa ahi hi. Topa tung pulak ding hi hang. Halleluiah. Hong naisak in, thupha Topa, na sihna sin lo. Amen, Topa. Na tokhum mai-ah. Ute naute, tawmcik vei khawl pak ni na. Tulaitakin Topan kei hong lawng hi, tua lian hong hopih hi a ci liante gen ni in, thudang gen kei ni in. Tua pen hong manpha mahmah ding hi. I Topa na i hun zatnate ahi zongin, thugente ahi zongin, mihing lungsim pan hong pai ahi lo na, ahi lo ahih manin ah, Topa na hong gensak na bom le gen ni mate. Om maw? Hello, hello. Halleluiah. Halleluiah. Amen. Topa in mate, tuni ka lungsim sungah ka gente haksatnate ka pulak cianga ka lungsim hong za hi mate. Hong zang in ah lungnop suahtakna ngah ngiat ing. Halleluiah. Amen. Kei bel nong theihsa uh mate. Thong kia, thong sua zong thu nang ngen ngen tua dan mah mate. Kam tuam pau khong zong ngaihna. Ka nuntakna pen koi ci ci dia, nungta nuam nawn lo e maw. Depression khong lut mang nung khong. Kei uak bek thu ngaih cu, Pasian in hong cing hong kem. Sep di bawl di om lo kum khat sung bangah hong vak cih khong dena ka nuntakna kilo duh lo e mate. Topa nangmah hoih nai lo hiam ci hong kimu lua, hong musak. I Topa minthang tawntung ta hen. Amen. Halleluiah. Amen. Topa in nang tha tawh na pai zawh loh ciangin. Hi tak a nong ding to dia. Lem, a lem le maw, a lem kei le lah poi kei maw. Topa in a hong hopihna nang tha tawh na pai zawh loh ciangin ken kong paipih hi. Amen. Na cin lohna kong kicingsak ding hi. Amen. Lungtam dam lote Topa in hong veh a, cina in a dam lote Topa in ken hong veh khin ing cin Topa in lawnna hong ngahsak hi, lungdam. Amen. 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 Dam hang. Lianpi. Halleluiah. Kei zong Topa kiangah ka ki-ap ciangin ah ka zak masa pen in ah Mene Tekel Upharsin. Tua bel Mene Tekel Upharsin zaza ka hi ciangah ahi zong Topa ka upna nang a dingin ka upna cing lo uh tiah ka sati luan le ahi zong nang cing na ka sak lo hang kong hehpihna nang a ding kicing hi hong ci hi. Halleluiah. Amen. Kei bek Topa a dingah kicinna nei lo. Ahi zongin Topa hong hehpihna kei a ding kicing hi. Amen. Halleluiah. Ke Pa Cino thungen ding. Lungdam banyak, badan banyak, berat body very apa, heavy, macam heavy. Tuni Pa Cino thungen ding, kasih thungen doa, kasih doa, ke macam tarik macam ini saya, macam mau jatuh, Pa Cino, macam Jesus ada dalam hati saya, saya tahu. Thank you, Pa Cino, boleh saya badan boleh banyak berat pun hilang hari ini. Thank you, Jesus. Thank you, Pa Cino. Lungdam hang e, damna pulak hi. Na haksatna khempeuh, na natna khempeuh Topa'n kong zawhpih ding hi ci. Amen. Tuzan ka mang a pen, bang ci dia, kalkhau hon pen thautang kap cin a, tua thautangte pen tang zaizai e. Tua ka mai a pen, ka mai a thautang khat hong kap in a, hong tang zaizai. Ka cih ciang Topa in theih lo hang tua dan a, Siapa hong makaihna pen Kha Siangtho hong kibua hi cih ka mang a Topa'n theihkholhna hong nei tak. Amen. Lungdam ei. Oh, okay. Halleluiah. Amen. Tuni pen ka lunggulh mahmah mate Kha Siangtho lawnna tuni ngah kha kei man nakpi tak nuam ing. Tua sungin ah Pasian bang lak hiam cih leh, ka tanu aw, ka khephungah kiniamkhiat tawntung ning ci hi. A sangpi a tung nuamte Topa khephungah kiniamkhiat ding hanga Pasian thupha Kha Siangtho lawnna dawh den ding ci hi. Tui pen a sangna pan a niam bek luanga, a niam pan i sana ahih leh hong luang thei lo ding hi. Tunin tua hopihna ngah ka hih manin ah nakpi takin ka lungdam a, Topa Kha Siangtho lawnna hangin nakpi tak ka lung a dam hi. Amen. Topa minthan nai ta hen. Mangin zong pulak nuam ci. Ken zong tawng pulak ning den, Sia Cin No in thupha hong pen hong thungetsak laitakin kei pen thak, ka thak upna hatna tawh kinangnang e. Puk nuam vet lo Topa, puk nuam vet lo ci, hei ci kidaldal a le hi thei vet lo ve. Nih vei tak kici zel in kawi zel. Kipuk thei, kipuk lo thei lo in leilak kiden suk na e. Tak cianga tua khit tak cianga Topa nangma tha tawh thoto in a thahat ing ci in a, thoto in a ka thawhto a le thakhat a dingto zo lo in ka khuk din e. Khuk din lai in Pasian khuk din in hong ci hi mah in te ka tha tawh dingto ding ka ci a le dingto zo lo in khuk din lai in ka thak zo in tua laitaka thu ka nget a le nang, Topa na hih dan in ah i Pasian mai-ah thu ngen inla, nangma i pilna, theihna, thahatnate suang kei in hong ci e. Amen. Tua ka lungsim sungah hong kiphawk khal, hong kipulak khak cianga Topa lungdam ngei leh cia lungdam ko in ah tua gen lo thei lo a om lo a hong gen ngei. Amen. Oh. Lungdam. Van gik i puak a i suah khit ciang a gikna bei napi in a hiang i lungsim ah a gikte pen baih vet lo hi maw. Thu ngen in ah, ciang thu nget sung in ah, a gik mahmah teng paikhia cih i thei ing maw. Hi zang mahmah ing cih. Tua gen nuam ing ei. Amen. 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 Khutbetna pia dih ni. Tuni Sia Cin in ah thu hong gen ciangin ah, kisittel nading cih ciangin ka kisit ciangin ah ka hoih lohna tam lua mahmah in ah, mawhna tawh kidim ahi mah taleng ka kiamna ka neih ciangin Topan bang ci hiam cih leh, ka ta aw, lau kei in. Nang kong ompih hi cih tuni-in ah confirmation ngah ka hih manin tuni-in ah nakpi takin Pasian min ka phat hi. Amen. Topan minthanna tang ta hen. I om laina guai, kei khawl sawm ta veng e. Le lungdam hang ei le. In a nung phawkphawk zong om kha nin mate, Topa tung lungdam ko nin, Topan minthanna tang ta hen. Hih teng panin ah hong luangkhia Pasian nasepna, kha nasepna cih pen i angtang diak hi, Topan minthanna tang ta hen. I pawlpi sungah Topan ah hong it mahmah in hong veh in ah, kei zong ka hun zat simin altha khol sap ding khong suak khol kei a. Ahi zongin ah tuni in ah pen Topa i hong hopihna dungzui in ah i sama Topan ah ei tek ciat hong zang in ah hong hopih in, a gen ngam lian nai lo le a gen thei nai lo zong om nin, i vekpi in Topan hong lawng hi. Halleluiah. Hih sermon ahi zongin, hih thute ahi zong a ngai, na ngai kik le uh cin, na ngah tawh kituak khat le nih om kha ding hi. A vekpi in ah na deih bang lian khol kei teh, ahi zongin ah na ngai kik le cin Topa lawnna taktak hi ding hi cih tua gen nuam ing. Topan minthanna tang ta hen. Siapa ap in ah tua tawh hunte zawh bawl ni, lungdam hi. Kamsang Ezekiel in ah biakinn pan a hong luang tui in ah a tuntunna hinna piangsak hi, damna piangsak hi. Situipi nangawn hingsak in, nuntakna nei tampi khangsak in, gahpha gahthak dingin ah damna piangsak hi cih mah bangin ah Topa kiang pan a hong hehpihna, biakinn sung pan a Topa in hong lah hong hopihna awte Topa in ah i mimal ah i ciahpih, i ciah ciangin i innkuan ah, i nasepna ah, i tuntunna Topa in hong kizelsak henla, hinna damna, gahthak gahtheihna thuphate tawh i lam hong zuansak kim ta hen. A sisan manpha tawh hong tankhia, i mawhna khempeuh hong maisak i Topa Jesu Khrist hong hehpihna thupha, a Tapa khat neihsun nangawn haza lo a hong pia i Pa Pasian hong itna le nisim lam hong lak den Kha Siangtho ompihna thuphate in tuni biakinn a hong kikhawmte ahi zongin online pan a hong kikhawmte khempeuh tungah tu le tawntungin hong om den ta hen. Amen.